Hello. A caan a van tlai pah cang i a caan zong kha van za pah cang i Bawipa thangṭhatnak kha kan van thok cang hna lai i si khomi a dir khomi kha cu kan zaangfah tein kan van dir hna lai i Bawipa sunparnak kan van pe hna lai, kan van dir hna lai kan zapi tein. Bawipa sunparnak kan van pek hlan ah khan te pumpak tein Bawipa Bawipa sinah zarhkhat chung kan tlonlennak a kan kilvenmi ruangah a ṭhatnak ruangah Bawipa sinah lawmhbia kha kan van chim hna lai. Pumpak cio tein a thlacamnak kha tlawmpal kan van nei hna lai i mah hnu khan Bawipa sunpar peknak le thangṭhatnak kha kan van hmang hna lai, thla kan cam hna lai. Amen. Atu caan ahcun thangṭhatnak kan van thawk hna lai le kan himnak lungpi, ka himnak lungpi, himnak lungpi timi hla in kan van thangṭhat hna lai le Bawipa sunparnak caah himnak lungpi timi in. Kut beng kho mi kan kut kan beng hna lai. Caan a um caan um hmanhseh tuar zia ka thiam cang. Ka ṭhawn caan bang ka der caan zong ah ṭihnak um ti lo. Ṭhawnnak petu ka Bawi Khrih thawngin zeipaoh ka ton lo. Nunzia ka thiam, nunzia ka thiam cang. Nitin ka nunnak ah Jesuh Khrih ka sin a um cun thil zeihmanh ka cung tlung seh phan ding um lo. Hnangamnak ka ngei, lunglawmhnak ka ngei, Thiang Thlarau ka chung na um caah ka ralṭhatnak le ka ṭhawnnak Jesuh Khrih na si. Harnak thlichia le sunghnak thil le ni ka pawngkam nin ti hmanhseh fek tein ka dir lai Jesuh ka himnak lungpi na si. Vawleipi nih kan chim hmanh keimah thangṭhat ka pe hna seh. Aksa kho mi nih kan kut kan thlir hna lai i zaangfah tein Bawipa sunparnak kan pe hna lai, amah ningzahnak um lo tein maw? Vawleipi nih keimah kha thil thangṭhat ka pe hmanh seh. Kei nih cun vawlei nu chit in vailamtah ka thi. Ka hmailei ah harnak tam hmanhseh ka vailam i put Ka kir ti lai lo. Ka kir ti lai lo. Nitin in ka lamthluan ah. Nitin in ka lamthluan ah Bawipa nang he kan kal cun thil zeihmanh ka cung tlung seh Fate bor lo. Hnangamnak ka ngei, lunglawmhnak ka ngei, Thiang Thlarau ka sin na um cang. Ka ralṭhatnak le ka ṭhawnnak Jesuh Khrih na si. Harnak thlichia le sunghnak thil le ti ka pawngkam nin ti hmanhseh ka tein ka dir lai Jesuh ka himnak lungpi na si. Nitin in ka nunnak ah Jesuh Khrih ka sin a um cu thil zeihmanh ka zohtuah ah Bawipa nang he kan kal cu thil zeihmanh ka cung tlung seh phan ding um lo. Hnangamnak ka ngei, lunglawmhnak ka ngei, Thiang Thlarau ka sung a um caah ka ralṭhatnak le ka ṭhawnnak Jesuh Khrih na si. Hnangamnak ka ngei, lunglawmhnak ka ngei, Thiang Thlarau ka sung. ralṭhatnak le ka ṭhawnnak Jesuh Khrih na si. Harnak chia le sungnak thil le ti ka pawngkam din mi hmanhseh fek tein ka dir lai Jesuh ka himnak lungpi na si. Fek tein ka dir lai Jesuh ka himnak lungpi na si. Hallelujah Bawipa nih sunparnak ko co ko seh. Atu ahcun zaangfah tein kan mit kan na chin dih ta hna la mu zaangfah tein kan mit kan na chin dih ta hna la e Bawipa ṭhatnak kan ruat hna la e Bawipa sunparnak kan pe hna la a mit ai chin kho mi kan mit kan van na chin hna la e keimah nih khan Bawipa ṭhatnak kha kan van ruat hna la e aho dah aho hmanh thangṭhat a tlakmi cu Bawipa a si caah khan te aho hmanh khi zei ka ti la a nau la fa la zoh ding um lo cu kan kan van chin hna la e Bawipa thangṭhatnak kan van pe hna lai Bawipa Bawipa cu kan van ti lai keimah Bawipa ṭhatnak kha zaangfah tein kan van chin hna lai Bawipa cu kan van ti lai a ṭha a ṭha ti kan voi hnih tein zaangfah tein kan van nolh hna lai Bawipa cu A ṭha a ṭha. Kan aw a dim deuh voi khat tein kan van nolh ṭhan ta hna Bawipa cu A ṭha a ṭha. Bawipa nih sunparnak co ko seh zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai timi hla khan kan van thangṭhat hna lai i mit chin bu tein Pathian lawng kha kan focus hna lai kan mit kha i chin ah kan pawngkam zoh lo tein zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai. Ṭihphannak nei loin thinphannak ngei loin na pawngkam an hnorsuangtu kha phei u sei hlah. Zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai. Tingtang le hladaw in kan thangṭhat ko lai. Zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai. Harnak le ngaihchiatnak ton caan zongah Kut thlir bu in kan kut thlir hna usih van lei ah. Kan thangṭhat lai. Lunglawm tein kan thangṭhat lai. Ka nunnak ka thlarau ka zeizong tein. Thlarau ka zeizong tein. Bawipa nang cu Bawipa nang cu zungzal kan thangṭhat lai. Ka thiang bik Pa Pathian. Pa Pathian. Ka ningzahnak ralchiatnak kaltak ding. Ningzahnak ralchiatnak kaltak ding. Bawipa nang cu zungzal kan thangṭhat lai. Ka thiang bik Pa Pathian. A thiang bikmi Pa Pathian kan biakmi Bawipa a si. Sunparnak vialte Bawipa nih co dih ko seh. Zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai, kan nolh ṭhan hna lai. Bawipa kan thangṭhat ko lai. Tingtang le hla in kan thangṭhat lai. Zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai. Harnak le ngaihchiatnak ton caan zongah kut thlir buin kan thangṭhat lai. Lunglawm tein kan thangṭhat lai. Kan nunnak kan thlarau kan zeizong te kan zeizong te kan thangṭhat lai kan zeizong te. Bawipa nang cu zungzal kan thangṭhat lai. Thiang tukmi Bawipa Pathian. Pa Pathian. Kan ningzahnak kan chiatnak kan tak ti hna seh. Bawipa nang cu zungzal kan thangṭhat lai. A thiang bikmi Pa Pathian. Kan thangṭhat lai. Lungthiang tein kan Kut thlir bu in thangṭhat rih hna usih kut thlir bu in. Kut thlir bu in kan thangṭhat Lunglawm tein kan thangṭhat lai. Kut thlir bu in thangṭhat rih hna usih. Kut thlir bu in kan thangṭhat lai. Kut thlir bu in hallelujah. Ka nunnak ka thlarau ka zeizong tein. Bawipa nang cu zungzal kan thangṭhat lai. A thiang bikmi Pa Pathian. Kan ningzahnak ralchiatnak kaltak ding. kan Bawipa Pathian nih sunparnak co ko seh. Atu ahcun damtertu bawi timi hla khan kan van sunparnak Bawipa sunparnak Bawipa kan van bia ṭhan hna lai i kan van chim cang bang khan kan mit kha i chim ko hna usih. Thangṭhatnak kan pek caan ah kan pawngkam nih khan a kan hnor sual a kan hnor sual sual sor sual lai ca khan kan mit kha van i chin hna usih law Bawipa lawng kha kan focus van chia hna usih. Kan hmai ah khan thangṭhat a tlak tukmi a si, a kan damtertu a si. Bawipa sin lawngah damnak a um. Mitcawmi nih khua an hmu. Bawipa sunparnak pe hna usih. Mitcawmi nih khua an hmu. Mitcawmi nih khua an hmu. Ka beimi hna lam an kal. Hna lam an kal. Mizengmi hna zong an dam. Jesuh thawngin. Cucaah hawi dawt na sining dihlak in ram pan ve law, na thilri cu an chan lai kan Bawipa nih. Damtertu Bawi Jesuh kan ngei, kan thlarau thilri vialte Jesuh cu chim hna u sih. An damter lai, ṭhawnnak an pek lai, lawmhnak teinak hnangamnak in na khat lai. Biak awk tlak kan Bawipa kan Pathian kan biakmi kan focus khawhnak ding caah kan hmai ah kan chiah khawhnak ding caah kan mit i chin hna usih. Kan lungthin kha Bawipa Pathian sinah rak hna usih. Kan sinah ra u a ti, na thilri kan chan hna lai, dinnak kan pek hna lai a ti. Cucaah hawi dawt na si dihlak in rak pan ve law, na thilri cu an chan lai, kan Bawipa nih. Damtertu Bawi, Damtertu Bawi Jesuh kan ngei. Jesuh Kan thil kan thlarau thilrit vialte Jesuh chim ko hna usih. Jesuh cu chim hna u sih, an damter lai, ṭhawnnak an pek. seh. Bawipa sinah kan thilrit a chiatu vialte Bawipa nih nan thilrit in chuang ko hna seh. Atu atu caan ah cun Thiang Thlarau bawmhnak kan hal hna lai. Thiang Thlarau rin kan bawm. Thiang Thlarau rin kan bawm. Cun Bawipa sinah Bawipa bawmh halnak Thiang Thlarau bawmh halnak kan hal ṭhan hna lai. Khuaruahhar Bawipa dawtnak. Khuaruahhar Bawipa dawtnak, keimah tuahsernak in ka hmu khawh lomi, na vel thawngin a si, Jesuh. Kan kawl hlan in na ka hmu, ka sining tein a ka cohlangtu, kan nunnak thlengtu Jesuh. Kan thinlung kan pek. Ka thinlung kan pek. Kan nunnak kan pek. Kan pek. Bawipa duhnak bang kan nunnak si ko seh. Thiang Thlarau. Thiang Thlarau, lam ka hruai, nangmah naih chin ka duh. Thiang Thlarau, ka hmuhsak, na lunglawmhtertu si ka duh. Thiang Thlarau. Thlarau, ka cawnpiak, nangmah nawl ngaimi si ka duh, Jesuh. Bawipa bawmhhalnak ah bawmh hal ṭhan ko hna sih. Khuaruahhar. Kan sining dihlak in a theitu Bawipa a si. Thiang Thlarau. Thiang Ka ruahnak ser cia. Ruahnak ser cia. Hmurka ser cia. Thinlung ser cia. pemi a biami vialte kan cungah Bawipa nih thluachuahnak kan pe ṭhan ko seh. Amen. Pathian kan thangṭhatnak kan van pek thluahmah ko rih lai. Kan caan hmannak cu hika hmun ah kan i, a kan pek cia bantuk khan a si ko lai. Sihmanhsehlaw caan karlak ah khan rian ruangah tlai deuh ah a phanmi zong kha an um te lai caah kha an um sual ah a ning in a cung le tang kan van thlenmi zong te kha a um kho te men. A um a um ding si le keimah ka rak ṭho ṭhan lai i ka van ka van kawh ṭhan te hna lai. Kan pumhnak hruaitu ding caah Baibal Cathiang ka van rel hmasa lai. Miphun vialte hna Bawipa cu thangṭhat u. Mi vialte hna amah cu thangṭhat u. A kan dawtnak fek cu a ṭhawng i zumh awk tlak a sinak cu zungzal in a hmun. Bawipa cu thangṭhat u. Thlacam hna sih. Hallelujah, lianngannak, velngeihnak he a khatmi kan biakmi kan Pathian, tu kannih CMC Khrihfabu member zong na kan dawt i nangmah lamhruainak thawngin tuchun tuni ah lunglawm tein na tlang thiang ah kan rak chuah tikah kan i lawm i na min thiang kan in thangṭhat. Ka Pa, kan sining cio in kan ra, kan herh ning cio nangmah nih na theih. Nangmah nih kan nunnak lam na hruai i ka Pa, kan herh ning cio in ka Pa na Thiang Thlarau in lam kan hruai law, lam kan hmuhsak law ka Pa hika hmun ah kan in thangṭhatnak hi a sunglawimi raithawinak bantukin hong kan cohlan piak law pumpak pakhat cio caah ka Pa na Thiang Thlarau kan co khawh nakhnga ding caah thar in thlaw kan chuahpiak ko sawh tiah na zaangfahnak hal in na fa Jesuh Khrih zaangfah in thla kan cam kan biak Pathian. Tuchun cu building caan hman a si bantukin pakhat te Baibal Cathiang forhfialnak caah a ṭhahnem hnga maw tiah van rel ṭhan ta ka duh. Number 14 caang caang riatnak a hme pariatnak kha Bawipa cu kan cungah aa lawmh ahcun hi ram chungah cun a kan luhpi lai i a kan pek lai cawhnuk le khuaihliti in a luangmi ram a si. Mah hihi ka lung ah a chuak ngaimi cu zei kan ti la tiah cun building caah inn le hmun kan kawl lio ah khan a inn man le a hmun man pawl cu kan van hal hna tik le kan van kawl tikah khan kan sining nih khin phak dawh dang khin ka, ka hmu lo le ka tha khi a van chia dengmang le Israel mi kha hmunngia thlaitu an rak kal lio ah khan minung 12 an rak kal ah khan an thachiatnak le an lungdonghnak lawngte kha mipi sinah khan an rak chim i hika hin Joshua le Kaleb nih khan ṭih lo ding le phan lo ding khan an rak chimh ṭhanmi hna kha ka lung ah khan rak chuak le cucaah cun member pakhat cio nih kan si kho la lo a man fak tuk a tam tuk ti loin thatho te le lunglawm te tu khan Pathian duhnak tu kha kawl hna usih law Pathian nih kan caah a kan timhpiakmi hmun a um ko timi hi i ruahchan cio ko hna sih timi kha hika te hin van forhfial ta hna khi kan van duh ve hna le sisehlaw kan caan kha hika hmun ah program ning te khan kan kal lo ko lai i pumhruai zapi dir in hlasak Pathian thangṭhatnak hlasaknak kha Khrihfa hlabu 56 kan sa lai i Pu Lian Peng nih a kan hruai lai. Ka khamhtu Bawi. cun tlung seh ka him ko. Amah kut chung ah ka um. A dawtnak ṭang chungah a ka pom i daihnak bia kha a aw nih a ka chim. Pathian nih a ka ven ca ka him ko. Amah kut chung ah ka um. Amah kut chung ah ka um. Amah kut chung ah ka um. Thil zeihmanh ka cung tlung seh ka him ko. Amah kut chung ah ka um. Amah nih ka nunnak a ven caah zeihmanh nih an kan ṭhen kho bal lai lo. Amah nih a ka huhphenh lai ka hngal. Amah kut chung ah ka um. Amah kut chung ah ka um. Amah kut chung ah ka um. Thil zeihmanh ka cung tlung seh ka him ko. Amah kut chung ah ka um. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan kham tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Chawhlang relnak pakul le panga. Khrihfa mi pumkhat sinak. Bawipa rian ṭuan ruangah thong i a tlami keimah Paul nih Pathian nih an auh hna nak he aa tlakmi nunning khan nung u tiah kan forh hna. Pumkhat sinak thlarau nih an pekmi hna kha ngaih peng awkah an funtu hna daihnak hri khan fek tein i ṭem u. Bawipa pakhat lawng a um, zumhnak pakhat lawng a um, tipil innak pakhat lawng a um, Pathian cu pakhat lawng a si i amah cu mi vialte Pa, zeizong vialte Bawi, zeizong vialte chungah rian a ṭuan i zeizong vialte chungah a ummi a si. Pathian nih Khrih thawngin a ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaithiam u. Khrih nih aan dawt i a nunnak kha kan caah a kan pek bantukin kannih zong kan nunnak cu dawtnak nih a uk ve awk a si. Khrih nih kan ca i a pekmi a nunnak cu Pathian duhmi raithawinak le pekchanhmi rimhmui cu a si. Khawl tu kha hmai ah rak chuak ulaw Baibal Cathiang kan vun rel ta lai. Lungtho tein nan pek lai i nan pek tik zongah nan lung chungin nan uam lai lo, zeicahtiah hi caah hin pei Bawipa, Bawipa nan Pathian nih nan rian vialte le nan tuahmi vialte ah thluachuahnak an pek hna lai cu. Lungtho tein pe hna u sih. Hello. Patung nu hla sa hi cu a foi cu foi ti lo mu. I CMC mino hlasak thiam tampi nan um ko natein zeiruang ah patung hi nan thiah tiah khin nan khuaruah har men lai. Building committee nih kanmah le kanmah kan thiahmi a si. I kanmah le caan te kan hmanmi a si timi kha hmaisa bik ah chim ka duh si. Na thil phurmi na hrang a rit tuk maw? Na thlacam dilmi hlawhtling na duh nain maw? Remruattu Pathian na remruat dan kan thei thiam lo. Midung dan ahcun kan mang a bang. Aw a rei lo ding harnak kan tuarmi hi kan tuar thei lomi tuar in siang lo Bawipa. Duhdawtu Pathian a ropi zia langnak ding sawn a si. Pathian in na lo zum amah rinsan ve aw. Harsannak caan ah in bawmtu nang na si. Ruahsannak lo ca in hruaitu nang na si. Bawipa, ka mitthli tlami in nulsaktu na si. Nisuak in nitlak, nitlak in nisuak tiang Bawipa, nang cu duhdawtnak na si. Duhdawt tlak lomi in duhdawttu na si. Ngaidam tlak lomi in ngaidamtu na si. Beidongnak hmun ah na hmel eng mawi in hmu tiar salo ka sun mang nakin thasawn na thei Bawipa. Harsannak caan ah in bawmtu nang na si. Ruahsannak lo caan in hruaitu nang na si. Bawipa, ka mitthli tlami in nulsaktu na si. Nisuak in nitlak, nitlak in nisuak tiang Bawipa nang cu duhdawtnak na si. Harsannak caan ah in bawmtu nang na si. Ruahsannak lo ca in hruaitu nang na si. Bawipa ka mitthli tlami in nulsaktu na si. Nisuak in nitlak, nitlak in nisuak tiang Bawipa nang cu duhdawtnak na si. Nang cu duhdawtnak na si. Kan zate Pathian thluachuah in pek ko rua seh. Baibal ca pakhat thlacam kan chaw kan ap hlan ah ka van rel ta lai. Rungrul le cirik nih an ei khawh lonak le mifir nih an bauh i an fir khawh lonak vancung tu ah khin nan chaw cu va khong ko u. Zeicahtiah nan chaw a umnak ah nan lung zong a um ve lai. Thlacam hna u sih, kan thawhlawm kan ap hna lai Bawipa sinah. Dawtnak le zaangfahnak he a khatmi kan Pathian, tuchun ni caan ah Bawipa na fale hna hi Bawipa nangmah thangṭhatnak hmun ah lam na kan hruai i na mithmai kawl khawhnak dam le lawm le hnangam tein kan hmuh caah kan lung tampi ai lawm i na min thiang kan in thangṭhat. Bawipa cu lawng si loin Bawipa hika a rami na fale hna nih hin Bawipa an sian tawk in an chaw an rak kenmi siseh, cu lawng si loin cheuhra cheukhat in a rak kengmi hna siseh, cu pinah cun CMC biakinn saknak caah Bawipa building committee nih an tuknak in Bawipa kan Pathian tinghnih cio chungkar in siseh pumpak in siseh an rak thawhmi caah hin thla ka cam. Bawipa hi chaw a petu vialte hna hi Bawipa nangmah nih taksa thinlung thlarau damnak pe hna law hmailei ah hinak let in a pe khotu an si khawh nakhnga an kawl an hawlnak ah thluachuahnak pe hna ngandamnak pe hna law hinak let hin Khrihfabu ah thazaang a chuah kho i Bawipa na peng na ram kauhnak caah a petu an si khawh nakhnga nang nih umpi law lamhruai zungzal ko hna. Bawipa hi kan chaw zong hi Bawipa nangmah na peng na ram kauhnak caah sisehlaw Bawipa nang nih thlaw kan chuahpiak ko tiin lunglawmhnak biachim buin na fa Bawi Jesuh Khrih min bochan in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Nihin chun caan ṭha hi bantuk caan hmannak ca building committee caan hmannak kan petu kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Kan building committee kong aiawh in keimah nih biatawi chimnak ka vun ngei lai i building committee nih zeidah kan i tinh, zeidah atu tiang kan tuah, zeitindah thil sining si timi vial kan theih khawh tawk le kan hmuh khawh tawk le atu tiang kan sining kha kan vun chim lai i kan vun chim tikah khan vei khi a lo pah kan ti lai cu meeting report hoi hna khi a lo pah lai mi cun a dangdang zong khi lo pah lai mi cun khi bia le a dangdang kan chim bel lo tikah khan ka vun tim tuah i zei can ka tim tuah kha ka thei lo a sau zong sau kho men tawi zong tawi to kho men e a tam a tam patim ngol awk cu ṭha lo e zei kan ti hnga nin chun te cu rak ngai thiam ko law timi kha pakhatnak vun nawl chih ka vun duh hna e hi building committee kong he pehtlai in chimnak he meeting hei ti bantuk le a dangdang ah khin le a caan kan ngei lomi kan tin lo tikah hin tuni hi vai ah kan zapi te vun i fian khawhnak ding caah khan ṭha deuh tein timhtuahnak kan rak ngei i Amah kha kan vun chim lai. Keimah tuni building committee caan hmangmi tuni na vun hmuhmi vialte hi building committee kan zapi te kan si. An hruaitu ah keimah ka si timi te kha pakhatnak bik ah vun chim ka vun duh. Ca kha kan vun zoh lai. Building committee nih tunai i ca kan hmuh bang khan zeidah kan tuahmi si, zeidah kan i timhmi si timi kha pakhatnak kan vun zoh hna lai i a cung deuh kha siseh law building committee timhtuah ning. Building committee nih cun zeidah kan i timhtuah ti siah khan cun pakhatnak ah inn hmun kawl ding, pahnihnak ah paisa kong khan ding, pathumnak ah biakinn cawk ding timi kha si i vun kal selaw. Hmunhma kawlnak le hmunhma kawl ning timi kha ka hin a tawi a lang kho ma lang kho lo dik. Na langh khawh lo si lei cu na hmuh khawh lo si lei cu zeitin na kan tuah ti sa hmunhma kha zeitin na kan ti ti siah cun ka in Seoul khuapi Chin Thawng Khebong sang in target one target pakhatnak cu nazi cheu kal, target pahnihnak nazi pakhat kal, target pathumnak nazi pakhat leng kal ti khan a hmunhma kan kawl ning kha kan ṭhen i a man zeizah man dah kan kawl lai timi kha kan tuak te khan wan ting thong 20 kan ti lai i sip ok in i sip u ok tiang hrawnghrang kha kan kawl lai kan ti i biakinn a si ciami zong a poi lo, cun biakinn ca i remh khawh hnga dingmi inn pawl zong kha a poi lo ti khan kan ti. Asinain kanmah duh bikmi ah khan cun CMC nih kan herhmi pawl hi tling kho dih seh law maka hmunhma khan ti kha kan duh. Kan herhmi pawl cu Chin hau hei ti bantuk, rawl einak hei ti bantuk le a dangdang pawl vialte kha a tlung khomi pawl kha si kho seh law timi kha in kan kawl i kan kawl tikah kan hmuh tikah zeitindah hnatlaknak kan lak lai timi kha a dotdot tete khan kan tuah i pakhatnak i building committee nih kan zoh hmasa bik lai i building committee kan hnatlak hnuah EC nih an hnatlak lai. EC hmanh ah khan EC meeting a kaimi 75% nih hna a tlak hnu le lawng ah khan ma kha follow up kan tuah lai i mah hin cun general nih hna a tlak siah khan cun general nih hna tlak hnu le lawng khan biakinn cawk ding timi kha kan timhtuah ning cu si. Cun oh, hi building committee nih kan zoh ciami hna inn pawl si maka zawn hi EC he kan zoh cia si. EC nih a tlawmpal te kan i tlak deuh lai lo ti pakhatnak kha ting thong 20 si, cun pahnihnak kha khi khi Yokuk station pawng si, ting thong 22,000. Cun khi khi Yokuk station pawng thom thom si, ting thong 20. Cun ka khi Songne station pawng thong 27,000. Phun lawng mi khong myong sakori pawng te hin thaya te vaya ok 20 man. Cun mah pawl kha ti kan vun zoh mi kha zapi nih an zoh taktak ma tiah nan ti sual lai tiah hmanthlak kha vun tar bia si maw? Maka zawn ah khan a vulei hmun lawng kan zoh mi hi hmun hnih i si kan langhter lomi cun biakinn cia hmun khat, biakinn i thlen khawh hnga ding mi man fak mi he man dim deuh mi he ti khan kan zoh hna i atu tiang i building committee nih kum khat chung kan zoh mi hi a zapi te a hran in kan ti lai cu inn 33 hrawnghrang, hmun 33 hrawnghrang si. Asinain kan zoh dih ko nain atu tiang hi cu Pathian nih mi hi kan ca bak ah si a kan pek ko ti kanmah building committee hmanh kan hmuh le cang te kan zapi te kan lungtling dih mi kha cu kan vun hmu kho deuh rih lo. Ziah tiah cun kan vun zoh deuh deuh i kan vun tuaktan deuh deuh tikah khan okay kan buai chinchin i a sullam cu si ti siah khan cun a building a ṭha ngai ko mi zong kha kan vun zoh i dot thum hrawnghrang simi building ngan nawn mi kha kan vun ṭhen ciammam kan i za lo, kan i za lo hei ti bantuk. Cun ka hin kanmah kan member zong he motor tete zong ka kan member chung hin motor atu ah hran i vun tuak sia motor pahlei nga hrawnghrang um e mah hrawnghrang vun chiahnak ding zong cu tuak chih hau, um ṭhutnak kan kalnak vialte vun tuak dih tikah khan kan target one nih hin a kan tlinh lo kho men zong si kho men, asilole cu hmuh zong kan hmuh khawh te men ko timi kha ruahnak kan ngei. Lungdong lo tein kan vun kawl cuahmah lio si rih ko timi kha vun chim chih vun duh. Cun phaisa kong tuaktannak ti khan kan vun ti a hran in zapi theih awk a ṭha dingmi cu Khrihfabu thazaang a zapi tein kan bunh lai, kan bungh lai ti kha si. Khrihfabu nih kan ngeihmi phaisa kha a zapi te khan biakinn kan hmuh khawh sual siah khan cun hman awk ṭhami vialte kha cu hman ding kha Khrihfabu pi lei in ready si ko timi kha pakhat. Cun bank ah phaisa cawi khawh zah kan cawi lai. Korea cozah nih a khunhpiuh ning in phaisa kan cawi lai. Cun member kanmah kan Khrihfabu member kan zapi te thazaang kan chuah cio hna lai i cu nih a zat lo ngat hrat si le cu ramdang Chin unau pawl kan chawnh te hna lai timi kha kanmah nih kan plan cu si. I cun Korea Korea i inn cawk ning kong kha a hran in zapi nih vun theih awkah aa tlak pah ko rua ka ti caah khan ka vun langhter chih i mah inn cawk tikah hin mah nih a tlawm bik inn man in hnarcheu hrawnghrang tal kha cu ngaih hau phaisa hi i phaisa ngaih hau i mah dih hnu cun hnarcheu kha cu ban ah cawi khawh si i cun ban cawi tikah khan kum 30, kum 20, kum 10 phaisa cham ding tiin cawi khawh si i thla fatin te kan cawimi phaisa a hram le macun a karh kha vei ah cham a si hnga. Cun a man chom khawh lo ahcun a man cham a biana cun biakinn ca phaisa kan cawi hnga a man kan cham khawh lo sual siah khan cun mah inn kha ban nih an tlaih lai i vei ah Laimi nih kan i fian bik mi vei ah tangkun ah an zuar lai tiah tangkun cu zei vei khi okay lela nan ṭin lai ma kha a man dim ten 50% in an cawk lai. I bank oma kha a tang ah a ngan min ka vun tuah i a siar khan nan hmu kho ma si lo ma a tang salai ah khan a tang deuh ah oma kha kha si lo le tunai ta kha tha deuh men lai hi a siar an si an hmu kho lai lo e okay maka zon Korea ca a tial mi te lawng kha vun kan ngan piak lo mi hi Korea nih phaisa cawi ning si a cung oma ka khan vun kan vai piak ta rih lo Mi hi sip awk kan ti lai cu ting thong hra cawi tikah zeitindah cawi ti si ah khan cun a cung bik khi ting thong hra kan cawi lai i kum thla 20 thla thla 240 si cun kum hra chung cham dingin i vei hi ban interest hi ban atu hi atu nai no sung bik i an vun tiar ning internet ka zoh ning si khan cun 4% si i kan hnu le kan hlat nih khan 6% hrawnghrang si sinate khan poi lem lo i ma khan phaisa cawi si i ka zawn ah khin a tang deuh khan vun tum lo a tang bi awk ma ka zawn te khan vun zoh siah khan cun thlachiar i kan cham hnga ding mi hi a zapi te i vei khi number pakhatnak te khi a zapi te i phaisa ummi si kan cham hnga ding mi si i i ca ek timi khi a tu lawlawng i kan cham hnga ding mi kha ting 30 le ting thum hrawnghrang si hnga vei okhra kha vei in kum hra cham ding in kan cawi tikah maw i ting 30 le ting thum khi a tu kan cham hnga ding mi ma cun vei ah ting 20 le ting sarih khi a zin kan cham hnga ding mi si thlakhat ah hin vei ah okhra a zapi te a tu he a zin he kan cham hnga ding mi hi ting 60 hrawnghrang khi si hnga i ting 60 hrawnghrang kha si hnga i atu ning te kan Khrihfabu kan kal khawh siah khan cun Pathian nih atu ning te a kan zohkhenh i kan zapi te kan ṭan i Pathian le kan ṭan siah khan cun ting 60 hrawnghrang hi cu biakinn caah hin kan pek khawh ko lai timi kha zumhnak kan ngei. Hinak hin a ben ahcun atu hi va karh deuh hmanh selaw kan hnulei kan theihmi 6% hrawnghrang va si hmanh selaw okhra si ahcun atu ah khan ting 60 si ting 80 hrawnghrang khi va si ko hnga i tampi kha a va thlo lo i mah kha a hran zapi nih vun i fian ding ah inn i phaisa cawi ning le a kal zia kha vun fianternak hna ka vun tuah. Macun harnak thlichia a ti mi hi cu keimah ka si lo. Ka lau pah. Biachim bel lo si harnak thlichia si. Vaya cun zeitindah ama kha ban phaisa cawi ding cu si member zapi thazaang chuah timi kha khi a fiang taktak in a nak taktak in ka vun in tuah piak hna i member pakhat cio nih zeidah kan rian si timi kha vun i fiang ko si lo timi kha CMBC nih biakinn ngeih khawhnak ding caah member zapi sinah hin kanmah nih atu tiang cun biafiang cu kan khiak rih lo. Asinain kan lungchung kan riahmi ah hin phaisa a cawi in ma kan cawi hna lai silole biakinn caah nang hi zah hi ma tho to tiah ma kan i khiah lai timi kha kan lungchung a um i vai ah theih lo siah khan cun lotto hoi hna ka pauh sual siah khan cun mah zong kha um lo kho men i mah kha si member 300 in kan vun tuak siah khan cun member pakhat cio nih sinah one ting 20 cio kha a cawi in ma cawi ma silole a thawh ma thawhter ti siah khan cun kan zapi te lungnge te kan ṭan siah khan cun khin ting thong ruk yuk ok a chuak ko hnga. Yuk ok hrawnghrang chuah siah khan cun ban hmanh ah cun uan tingkul cu a tam tuk, ting hra cio in si ko seh kan vun ti hmanh ah khin sam awk hrawnghrang khi a chuak ding si. Kanmah sin hmanh in kan thazaang kha kan hman rih lomi kan thazaang kan ti lai cu, kan i chiahmi, kan i thuhmi kan thazaang kha maka zong khin tampi um ko timi kha vun langhternak te ah khan maka zong te khi kan vun tuah mi si i, a cung i mah ti ning hoi hna kan vun thawh sia khan cun ban hmanh ah phaisa cawi hau lo ding dengmang te khin kan thazaang a si ko timi te kha vun chim chih ka vun duh i, atu i ka vun chimmi chungah khan sip awk ting thong hra hrawnghrang kha Khrihfabu nih kan ngei lai ti ruahchannak khan cazin ka rak tuahmi si. Kan ngeih lo sual si le cu thei ve bak hlah. Natein Pathian nih kan umpi sen biak kan duhmi kan hmuh hrawnghrang cun ting thong hra cu kan ngei kho ko lai timi te kha zumhnak kha kan ngei. Cun biakinn cawknak timi si, phaisa kan tlamtling cang i, mah tikah khan biakinn cawk tikah aho min dah kan cawk lai, zeitin dah kan cawk lai? Korea biakinn le an founder pawl le an buai bikmi news i a chuakmi pawl khi zei ruangah dah si ti si, biakinn a cawtu min le a dangdang hei ti bantuk pawl ah khan si i, a hnu ah CMC hi kan buai sual lai ma, pakhat khat a can suang lai ma, zeitin dah kan tuah lai timi pawl vialte kha biakinn kan caw lai kan ti ah khan zapi nih he tiah kan ceih tawnmi si. Kan ngakchiat lio in rak kan chimh tawnmi, hote chung kheset cawk ti dah si kha, pa nih kheset kan caw lai ti, Mandalay ka kal lai, kheset ka cawk lai ti kha fale kha hun chimh hna. Fale nih nuam tuk e, ka pa kheset na cawk si ahcun kei nih vai ah maka zawn hin ka liang ka put lai, rungtlang kainak ka ken lai hei ti le mai mui ca nih mah hla kha ka chuah lai ti kha an buai tuk i, ma kha an fapa hniang pa kha, a fapa hniang pa nih kei cu ka liang ka put lai ma thin ka vak lai ti kha vun ti, a pa kha thin hung tuk, na mui he na thlak lai tiah chet cikcek na beng i kheset cu an caw kho lo an ti. Kan nih Khrihfabu zong hi kan cawk lai kan ti tikah hin a leng i mati kan buaimi pawl kan ti lai cu mu i, zapi sinah cun nan chim lo natin nan lung chung i nan rak buai ciomi le nan khi pawl kha a hran kha cu kan vun theih i, building committee nih khan timhtuahnak le kan Khrihfabu sining te kha vun langhter kan vun duh. Tangah biakinn cawknak, biakinn cawk tikah hin zeitindah cawk khawh ti sia si ti siak hin cun phun hnih in cawk khawh si. Phun khat cu atu CMC kan license min hin cawk khawh si. Pahnihnak cu CMC member chung hin Korea a simi panga ruk ma pathum li ma fonh in tikhan zapi min fonh khan biakinn hi cawk khawh si Korea ram ah. I zei min in, aho min in kan va cawk a si zong zong paoh ah khan kannih Khrihfabu nih khan cun biakamnak le aho khi biakhiahnak ṭha tein timhtuah cia te khan kan cawk lai timi kha kan i kan i kan i building committee nih kan i ruah chihmi, kan i seh chihmi si. Hika tiang hi cu kan phan deuh rih lo na te khan cu tin i kan rak i ruah ciami pawl kha zapi sinah vun phuan kha kan vun duh caah khan kan vun chuahpimi si. Biakinn ngeih hnu ah CMC kan buai sual lai ma ti tunai kan vun chimmi khesit cawk hlan i a fapa bank bantuk zong si sual lai ma timi kha vun zoh tikah kan nih CMC hi kan phunghram le kan sining hi ṭha te vun tuak le vun rel siah khan cun ready tuk cangmi khi kan si ko. I ready tuk cangmi khi kan si i kan phunghram hi vun zoh siah cun dal dal linak i kan dirhmun ah khin article panganak ah khin ABC si loin D nak khin vun zoh si ahcun Chin Mission chat i a ngeihmi thil vialte cu CMC a rawh sual zongah chungtel pakhat a tan ahcun CMC min in a um lai. Cun E nak khi Chin Mission chat cu zapi hnatlak in hrawh a si ahcun a ngeihmi phaisa le thilri vialte cu Chin Mission chat min in Lairam chung kaa khatkhat ah a pek a si lai ti kha si i a zeiti hmanh khan vai ah kan va buai sual si zong ah khan a ven ahcun keimah min khan va caw sual si law keimah nih khan ka duh paoh khan tuah khawh lo ding khan kan phunghram le kan dirhmun te ah khan a fiang te khan kan rak ngei cia cang ko timi kha pakhat vun chim ka vun duh. Cun ka hin biakinn ngeih vai ah CMC timhcia kan si ko timi cu ka zawn ah khin biakinn register hi ti bantuk hrawnghrang le a dangdang kong zong ah khan micheu cu kan hruaitu kan si. Kanmah zong khuacheu khuachel ah hruaitu ka kai kan vun dir i bia kan chim tikah khan kan palh sualmi le kanmah pumpak i kan chim sualmi tete khi a um pah ṭheo tawn kan ti lei cu i mah pawl khi keimah pumpak i kan tuahmi kha si lo, kan Khrihfabu nih a hmuh ning le aa timh ning siah khan cun biakinn kan license kong zong ah hin phung ṭha tein kan rak ngei i pehtlaihnak si lai, CMC he pehtlaihnak si lai, khaikham he aa pehtlaitu cu EC nih ṭuanvo a lak lai i nawlngei bikmi zong EC si lai timi kha si i pumpak pakhat hmanh kha aho pupak pakhat hmanh kha CMC ah hin nawlngeihnak kan pe lo timi kha si i cucaah cun hika CMC hi maka zawn i atu i a rak ṭhumi member nan zapi te kan zapi te i nangmah ta bak kha si timi te kha kan phunghram nih a fiantermi te kha vun char i vun vun langhter kha ka vun duhmi si kan vun duhmi si. Cun zei ruangah dah biakinn hi kan herh? Zeiruang dah biakinn hi kan herh timi hi so kan i fiang dih ko lai. I maka zawn hi zeiruang dah setset dah kan herh bik ti si ah khan cun zingka kan i pumh zong ah siseh, hlacawn kan duh zong kan cawng kho lo, adang activity kan tuah duh zong kan tuah kho lo, kan fale CE pawl nuam tein Sunday school an kai lai ti zong ah a khan le a room zong kan i ting lo. Mah cun khi pumh dih in mino kan i tong lai, fellowship kan tuah lai ti zong ah khan kan um kan tlamtling lo kan ti lai cu. I biakinn hi a taktak ti si ahcun kan ngamnak ding bik, member nih, Khrihfabu member nih kan ngamnak ding bik ding hmun a si ti si. Kan i Khrihfabu cu van zoh tikah vai ah pumh zong ah nazi 2 pumh thawk si ahcun 2 le minute 5 hrawng hrang kan vun phan hna i pumh a vun dih i a dih hlan deuh vak in ti cu kan chuak hna, a rennak kan tli hna i kan biakinn hi kan ṭih tuk rua dah ka ti. I bantuk kha si lo khan biakinn ah hin kan i nuamh khawh chung, kan i nuamh khawh nak hnga ding khan i kan ser dingmi kha kanmah rian cio si i mah bantuk kan ngeih khawh nak ding ah khan cun kan i kan ka hin kan phunghram thotho kha ka vun langhter ko i zeiruang dah ti si ahcun Chin Mission Church nih a tinhmi cu a tanglei bantuk si lai. Korea phanmi Chinmi dihlak Pathian dawtnak kan cohlan i kan i nunpi khawhnak ding caah ti kha si ko i phunghram kha nan rel pah rua lo ti ka ruah caah khan ka vun ṭial pah chihmi si maw? I ma cun kan zapi te i mati kan i pumh khawhnak ding a si siah khan cun hmunhma pakhat te kha kan herh timi kha vun langhnak si. Pathian min a lianngannak le Pathian rianṭuan thuk deuh in kan kau khawhnak ding caah ti kha si i hmunhma ṭha kan ngeih i hramfek pakhat ka khat i kan bunh hnu lawng khan a zeidang thazaang zong kha cherhchen kan vun i lamh hnu lawng khan fak deuh khan kan ṭuan khawh ding kha cu a fiang ko. CMC chungtel dihlak chiatṭhat kan ton tik i kan i zohkhenh khawhnak ding caah, Chinram le Chin miphun bawmhchawhnak cawisainak ding caah timi le kan nunphung le kan ca holh kilvennak ding caah ti vialte khi si i atu ah hin kan i tinhmi ah hin kan phak khawh rih lomi cu zei kan ti lai, kan nunphung le kan ca hei ti bantuk zong hin kan fale pawl le a dangdang pawl ka vun ti ding ti siah khin Khrihfabu nih rian kan vun cheh lai ti siah khan hmunhma nih a kan pe ti lo, kan tuah kho ti lo hei ti bantuk pawl kha si caah khan biakinn hi kan herh hringhran ko timi te kha na zapi te sinah khan kan phunghram nih a vun langhtermi te kha a thar in vun langhter ṭhan kan vun duh i lunglawmhnak nihin ni tiang i kan biakinn caah khua a rak khang lai a rak reltu hna cungah khan kan i lawm tuk timi kha building committee aiawh in vun chim kan vun duh i ka hin bat pakhatnak ah, pahnihnak ah budget le a dangdang silo. Okay, maka kha budget tuaktang thiamnak le a dangdang kan cawlcangh ning dang kong ah ti kha si. Voi ah kong he vun chim siak han cun kan hnulei kha kan pastor pa kha voi ah khan budget kong kha vun kan chim i lungdong ngai ah khin khat te le cun kan vun i chuah i sinate khan khi ma ti theng kha pastor pa nih a chim duhmi kha cu mah thengtheng kha a rak sit theng lai lo i i Khrihfabu nih hin zeitluk in dah biakinn kan herh le kan ngeih herh timi kha cu amah zong nih khan a theih tuk ko. Asinate khan kan vun chim ṭhan siah khan cun khi budget a hlan lio ah kan khan piakmi pawl vun zoh siah hin cun kan pa le pawl nih ka fale pawl he a tahchunhnak vun chim siah cun ka fale pawl he Korean rak phan i an rak phak ka cun Kawlram i ka fale pawl an rak phan i an rak phak le cangka te cun mihi kan herh an ti keden angki an hi puan in rawl ei in school fee na zapi ten kan herh an ti. Okay ka ti, an herh mi paohpaoh ka cang ngeih zong ngeih lo zong ah ka damh khan piak ko hna i tlawmpal an vun tla i uinguai tlawmpal te an vun ngeih cang hnu siah khan cun uinguai an ngeih sin khan an yaṭha kat cu anmah ten i pek hei ti bantuk cun inn dang a chuakmi cu an inn man te anmah ten i pek, an eidin anmah ten i zohkhenh i ti pawl khan vung kal i a donghnak bik ah khan cun zei kan ti lai, bawmh herh lo i amah te inn dang chuak kho zong an um, bawmh hau rih mi zong an um. Cun mi hi an caah herh ko timi kha vun bawmh zong khi khi zei kan ti lai, ready cia khi ka si ti khi vun langhter ka vun duhmi cu kan biakinn le kan i hruai ning zong hi mah he khin aa lo. I nubu hei ti mino hei ti CE hei ti bantuk pawl zong khi kan Khrihfabu nih khin an caah khin a siang lo tuk i kan chiahmi khi a si lem lo i ma kha a si lem lo i nikum hoi hna khoi kan hmanmi pawl vun zoh sia sun nubu zong ting 200 leng hman khawh ko cu mu i zeitin a si ti sia sun ting 200 leng an kawl khawh i Khrihfabu nih khan tlawm te lawng kan vun bawmh ko hna ka caah khan mino zong cu thotho CE zong cu thotho an herhmi paoh cu Khrihfabu kha ready si ko i kan hnulei i vai ke zei kan ti lai a bia kha a doh tiin phundang ruat lo khan kan kal dan kan system kha ka vun chim duh mi si caah khan na theih fian ko lai timi zong kha vun ruah vun duh mun cun vai kan budget te hna zong zoh ah khin kum dong ah khin kan nih Khrihfabu khi zei kan ti lai phaisa tu kum chung mi hi vialte hman dih ding ti khin kan tuak kan tuak i a tangmi vialte khi endowment ah khin kan rawn kan ti lai cu kan kal dan khi un i fian lalo ding siah khan mah tikah khan khuacheu khuachel cun kum khat hai endowment ha tam taktak ta khuacheu khuachel cun a um setsai lo khi a si i mah zah hrihrim hi building ca kan chiah lai ti khi le a dangdang khi a si lem lo i kan Khrihfabu i kan kal dan te kha a paw tawi te kha budget khuan rak khan ning ruang caah khan atu an cun tlawmpal te phaisa kan vun ngei i biakinn hoi hna kan zoh kho hnga ma timi kha kan vun i timh khawh mi si caah khan kan hruaitu hna cungah kan i lawm timi kha pahnihnak vun chim ka vun duh. A cung deuh kha zaangfah ten a pathumnak cu kan hruaitu Korea i ummi an rak i ruam ruangah hin kan nih Khrihfabu he CMC Khrihfabu he Korea i ummi Myanmar church vialte Myanmar church pawl nih cun an role model bantuk ah an kan zoh i mi zong he kei cu kan hruaitu hna ca cungah hin ka lawm ngai timi kha Khrihfabu ai awm vun chim ka vun duh i atu ah khin vun zoh sia khan cun hi CMC a rak chuah ka ta lai Khrihfabu kan mah te kan dir lai kan rak ti hrawnghrang i a rak cangmi pakhat te episode vun chim duh vun chim duh mi te cu mah lio hin Pau Thang timi Tidim pa rak um i Laimi rak kan hruai ngaimi si Chinmi rak hruai tu ah khin aa tel i nan hrut ma Korea ram ah hi tluk hin vai ah biakinn nih Khrihfami bawmh an kan duh i phaisa hi zahzah vai an kan bawmh lio in lio hin nanmah ting kan dir lai Korea bawmhnak kan la lai lo zei ruang dah ti hin nan um ti kha a vun kan ti. Korea sinah phaisa a lak lak hmuh khawh dingmi a tampi um ko mi ti kha rak kan ti. Asinain mah lio i kan hruaitu i an lungput cu CMC a rak chuah hlan deuh vak te ah hin Mizoram i Mizo le Lai buai hi ti hrawnghrang kha rak um i mah ka zong khan Mizo i ummi Laimi vialte khan rak ṭhawl dih hna i khoika hmanh a kalnak zong an ngei lo, umnak zong an ngei lo khin, ei awk zong ngei lo khin an rak um i mah lio cun ramdang i a phanmi pawl zong nih hin zei kan ti lai, bawmhnak khi an rak tuah lem lo i mah lio khan Korea ummi upa te nih khan khua an rak khan i a zeiti si paw kan miphun hawi kan bawmh hmasa bik hna lai timi khan ti. Mah kha honor khi Kawl Kawl chas i kan rak um lio te khan mah bantuk kha an lungthin ah khan rak um i kan Lai miphun kan Laimi kha kan cawisan lai i timi kha an vun ti, an vun bawmh hna i mah hnu ah khan a donghnak i an vun timi cu Kawl Korea tang kan um siah cun kan cheuhra cheukhat kan thawhlawm vialte he Korea cozah nih Korea cozah silo Korea biakinn nih i lak i kan herhmi kha cu kan herh zah kha pek ding si. Asinate khan mah kha kan upa te nih khan duh lo i a tlawm ah tam ah kan kawl khawh zah kan kawl lai i kan kawlmi hnih khat te he vai ah kan ram caah hmang ve ko hna usih, kan ram i a ṭhanchonak ding caah hmang ve ko hna usih ti kha an rak tinhmi si. Vawlei cungah a sifak bikmi hi Kawlram si, Kawlram chungah a sifak bikmi hi Laitlang si. I vawlei cung missionary le ramdang i NGO vialte nih an tlawn khawhnak cu Kawlram si nain Laitlang cu ahohmanh nih an tlawn lo tikah khan kanmah le kanmah kan i dirkamh hau timi ruahnak khan an rak tuah i Lairam le Lai miphun cawnnak hei ti bantuk cun a dangdang Lairam ca rianṭuannak kha kan hmuh khat kan hmuh zei zei kan ti lai, kan Pathian rian cu khoika paoh ṭuan ding si ko na te khan a kauh tuknak tidil chung i ti va toih ah khan cun zei aa hngalh lo bantuk khan a bi te zawn ah khan toih khawh i zuam ko si timi kha an rak duhnak khan tiah Tidim pa nih a rak kan timi zong cu kal khi a lak i um ko mi nan hrut tuk a rak kan timi zong kha kaltak in kanmah te kan vun dir i a donghnak bik ah cun atu ah hin kanmah dih hnu in Zomi pawl khi anmah te nan dir ve. Atu ah khin Karen pawl, Kachin pawl khi anmah te nan dir ve, Karen pawl khi anmah te nan dir ve. Atu Falam zong khi anmah te i an dir luklak hrawnghrang khi si. Korea ram i ummi Kawlram mi biakinn pawl paohpaoh i hi ti zei kan ti lai anmah te i an dir khawhnak ding caah lam a rak kan sial piak hmasa bik tu Khrihfabu kan si i mah ca cun kan hruaitu cung zong kan i lawm timi zong kha a vun chim ka vun duh. Cun CMC member chung i member pakhat kan si khawhmi zong le kai kan ummi vialte zong hi kan i lawm timi kha pathumnak ah vun chim ka vun duh. I biakinn biakinn timi hi zeidah si hnga ka ti a hlan ah hin Building committee i material an ka khinh hlan cun biakinn timi kong he ka ruat tuk setsai lo. Ka ruat tuk setsai lo hei ti si ah khan cun mi nih phung an chimmi zong khi ka hei cinkeng lem lo. Cun khi zei zong khi ka hei ruat lem lo. Natein mah hnu khin ka vun ruah lengmang te biakinn kong he an chimmi he ka vun theih tikah khin mah tete kha ka hna chung he a tang peng. A ben ahcun kan pastor pa zong nih hin biakinn kong he a chim lengmang ko natein voi dang ahcun a tang bel lo. Hi tukum chung i a chimmi hrawnghrang vun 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 tang ngaimi cu si ti si ahcun David siangpahrang pa kong kha vun chim i David siangpahrang pa nih khan biakinn cu sak a duh tuk ko. Siangpahrang si a ngaihchiah a tampi natein Pathian nih a on lo i a sa kho lo. I a fapa Solomon nih a sak ti kha vun kan chim. I Ka hei chim duhmi cu biakinn timi zong hi atu ah hin kanmah Khrihfabu nih hin kan i timh ve ko natein Pathian a hna tlak lo cun zeihmanh kan tuah kho hnga lo i Pathian a hna tlak kha pakhatnak ah biapi bik timi te kha vun chim ka vun duh. Cun biakinn timi kong ah kan hnu lei i zei kan ti lai vei khi training pakhat i kan cawnmi chung i ka vun theihmi pakhat vun chim chih ka vun duhmi cu Pathian nih hin vawlei cungah hin community hi pahnih te lawng ser te. Pahnih te lawng ser i mah community pahnih a ser cu zei si ti si ahcun Bible cahlun ah Adam hmang in chungkhar timi hi pakhat community a ser ti i Bible cathar ah Jesuh hmang in biakinn timi hi a ser e tiah khan a ti. Kan hnulei zong ah kan pastor pa nih mah kong kha a vun chim i mah pahnih chungah khan mah biakinn pahnih mah a sermi Pathian nih a sermi community kha a nuamhtertu ding kha kanmah kan si. Biakinn timi hi kan i nuamhnak ding hmun bak khi si timi zong kha a thar in vun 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 chim ṭhan ka vun duh i a nuam bikmi ser khawhnak ding ahcun kanmah lila cio kha kan herh ko timi te zong kha vun theihter ka vun duh. I minung member a thongthong a ngeimi Korea pastor pa nih a chimmi cu biakinn a nuammi biakinn timi nan theih si ahcun zaangfah tein introduce rak ka tuah u law kei zong cuka biakinn cun kaa ṭhial ve lai ti. I biakinn timi hi a nuammi biakinn timi hi a zeihmanh khi si lo i aa pummi member kan zapi te nih kan serṭi la lawng khan biakinn nuam hi a chuak lai ee ti i biakinn i hiti aa pummi khi a hnulei bik i a rak ṭhu i a ngumi pawl zong kha a herh thotho ti mah hna pawl kha um hna lah selaw biakinn ah hin member kan um lo si ahcun pastor le rianṭuantu lawng te kan si siak han cun a zeihmanh khi santlai lo i biakinn ah hin kanmah le kan sinak tawk kanmah le kan umnak cio ah khan kan herh dih i ṭuanvo kan ngei dih. A nuammi biakinn kan ser nak ding ah khan ṭuanvo kan ngei dih timi te zong kha a vun kan chimh i mah cu zong te zong cu vun in siar chih vun duh hna i kan zapi tein Pathian sinah thla cam hna usih law rih in Pathian nih hna kan tlakpi khawh sia hna kan tlakpi siah cun a rauh hlan ah CMC kan nih Khrihfabu zong hi biakinn kan ngei ve ko lai timi kha zumhnak kan ngei timi kha building committee ai on vun chim duh tampi ka lawm. Ani hin Bawipa thawhṭhan ni a biakinn thiang khat tein Bawipa thangṭhat ding a rak chuak khotu zumtu nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Hawithar donnak kan nei ta hna lai tuzan lei kan biakinn i voikhatnak bik hawithar kan telpi khotu nan um maw? Zaangfahnak tein hmaite rak kan chuahpiak ta u law tiah kan in nawl hna. Lunglawmhnak tampi kan nei. Kan cheuhra cheukhat te zong kha van zoh ta u law atu hi kum cheu kan kal le kan i tinhmi hi nan van hmuh cha khan a zatceunak tam deuh vak kan van kan ti la kan phan kho ti a pe chantu nan dihlak cung zong ah khan lunglawmhnak tampi kan nei ti zong kha van chim ta kan duh. Hika zong thawngthanhnak palinak tiang te van zoh ta u law mah le lungthleh ning te lungthleh ning cio te khan nan rak pek cio nak lai kan in sawm hna. Kan theih cia bang khan kan hnung deuh te kha te kan Khrihfabu member simi Val Samuel nih ruah lo pin a kan liam tak tikah khan te hopaoh nan ngaihchia dih cio ko lai tiah kan zumh. Cun a bik in a nu le pa chung le zong hi an ngaihchia hrimhrim lai. Annih hi a nu le pa hi annih Kawlram ah atu hi a ummi an si ralzam in India nesat ah khin ummi an si caah khin te a bik in chungkhar ca zong khan thlacamnak in bawm cio hna usih law timi te zong kha van chim kan duh. Cun atu bantuk hin kan member chung in thih lohnak te Kawlram kuat hi Kawlram kuat ding tiah a voi khatnak kan tonmi si caah khan ti nizan zong kha treasurer te nih khan hika zawn a bulhnak te bank account te kha an van check tikah khan zei kan ti hnga a voi khatnak bik hi bantuk Kawlram kuat ding ton kan ton tikah hin kha hlan i bulhnak kan pekmi thong 20 30 te lawng si lo khan ti a ho paoh a hlei te a hlei cen zaang hlei rak chuah cio u law a tlawm bik a mong keimah nih van khiak ka khiahnak ti ka khiah ti zong khi si lo khin thong sawma cung te tal hi cu a ho paoh nih khan zaang hlei rak chuah hram ko timi te zong kha van chim kan duh. Hi Kawlram kan kuatnak ding ah a zapi hi ting 50 cung reng lo khi a dih ding kan si caah khan ti a ho paoh zaang hlei nan rak chuah cio nak lai ai ka zawn van sawm ta hna kan duh. Bank kuatnak te kan van langhtermi te kha ti treasurer sinah cash in si lo khan bank account te ah hin nan rak kuat cio nak lai ai Bawi Khrih min kan in sawm hna. Cun Val Samuel hi a ra lai ding cawn ni hnih ni kanmah Korea ṭham nazi pali le cheu ah khin a ruak khi Kawlram le a kuat ding a si. Cun a si bantukin nikhat ni zan te khi a donghnak bik a ruak hmuh a duhmi nan um si cun hika zawn ah hmun kan van ṭialmi te ah khin te Song In Chong Chong le Sik Chang timi te ah khin te amah atu an chiahnak sizung ah khin a ruak vuinak program kan ti la cu thlahnak program te kha um lai. Pasarih khin a ruak khi zoh duhmi zoh khawh si lai. A khi hmun te zong ah khin nan rak i tel cio nak lai hika zawn Bawi Khrih min kan in sawm hna. Cun kan hnung deuh i thawng kan thanh cia bantuk khan a ra lai ding zarhte ni zan ti niruk ni zan June ni 28 hi hika zong kan i pumhnak biakinn ah hin mino hruainak in singsong service program te kha um lai. Khi hmun zong ah khin Bawipa thangṭhat ding in nan rak nan zapi nan rak i tel cio nak lai kan in sawm hna. Cun ticket an in zuarhmi te hna zong kha ti khi zan ah khin onnak um te lai timi te zong kha van chim kan duh. Hmaizarh caan hmannak te zong kha van zoh cio ta u law hika zong a min ei telmi te kha Pathian thangṭhatnak hmun an rak chuah cio nak lai Bawi Khrih min kan in sawm hna. Nithum ni zan pumhnak zong kha pumh hruaitu kha Pi Nun Sang Hnem si lai i thawngṭha chimtu kha Saya John Khamh Cung Ceu si te lai. Cun 28 nubu pumhnak zong kha 10 am in ot si lai i pumh hruaitu kha Pi Tin Dim si lai i thawngṭha chimtu kha kan church pastor si te lai. Pumhnak inn cu hika zawn kan Khrihfa upa simi Pu Ni Chum Er te inn ah si te lai. Tuzan lei biakinn le Chin Hau Ṭawn cia kha Matthew group nan si te lai. Cu vial cu kan thawng thanh khomi siseh law kan hrelh sualmi um si cun chairman sin peh khawh ṭhan kan i zuam te lai. Lunglawmhnak tampi kan nei. Thla ka cam hlan ah chikkhat te tunai kan secretary nih a chimmi te kha kaa khat hnih te hun nolh ṭhan kan duh ko. Kan Khrihfabu nih ngaihchiatnak kan tonmi ka ah kan hawidawt simi Val Samuel nih a kan liamtak tikah kan lungre a thei ngaingai a bik in Kawlram lei kuat kha a si. I hi bantuk i kuatnak kong kha kan ton balmi a si lo tikah a har le a fawi zong kan hngal lo. Sihmanhsehlaw chungkhar lei nih an kan timi cu kuat kha an kan nawlmi a si caah hika ah siamah nu le tawlreltu upa hna ti khan khuakhan lairel a hun si i kuat ding cu a si cang. Messenger group ah ca kan thlahmi te khi zapi nih khan kan zoh hna lo. Kan zoh hna lo tikah kan duh ning tuk khin thil khi thawngthanhnak le i pehtlaihnak kha kan ngei kho lo i a zohmi tete kha nu le pa nan um hna, hawi le kom nan um hna. Sihmanhsehlaw atu ah kan secretary nih a hun thanh bantuk khan kalnak i sau deuh ka hun chim a si ahcun a ruak kuang le a vanlawng man le ti kha a si a rawh lonak si kha tingsawm nga in an kan tuahpiakmi a si. Cun sizung i chiahnak le ka herhmi vialte kha khacung khan a kai ding kha a si. I cun thaizing zan in kan ṭhutnak le a hawl le zeimaw zeimaw vialte kha a hun kal tikah Khrihfabu dirhmun in na ti kho maw ti kho lo ti cu Pathian zaangfahnak thawng le nanmah thawngin atu tiang kha a kal kho ko. Sihmanhsehlaw hun ruat ṭhan hna usih law ti te kha zaangfah nawl kan in duh ko hna. Atu zongah phone tete a kan chawnmi a um I kan hawile Falam lei siseh, Tedim lei siseh, kan hawile tete nih an kan chawnh. Kha khika lei Kawl sinah online in zeimaw te a hlungui nan nan kauh lai maw ti kha Kawl holh in maw hei chim ko ning law a hlungui ma kauh bu la ti kha an kan ti. I khua kha kan ruat i EC zongah kan chimmi cu Pathian zaangfahnak in Korea ummi Kawlrammi Khrihfabu lakah CMC cu Pathian nih a kan zaangfahmi Khrihfabu kan si. Nu le pa kan si, u le nau kan si hna i Kawlmi Pathian a thei lomi sin in bawmhnak hun hal ding ah hin kan si a fak maw, kan ti kho lo bak maw ti kha khua a hun ka ruahter ngai. Ka lehmi cu CMC page ah thawng kan thanh i cute cu a si ko i a dangdang cu kan thanhmi a um lo, kan thanh lai lo ti kha ka leh khawhmi hna kha a si. Cucaah atu ah minung 40 hrawng nih zan zan kan treasurer te nih an kan ti tikah zeimaw zeimaw te thazaang nan chuah sihmanhsehlaw ting 15 hrawng lawng a chuak. I kan dirhmun kha nih khan i tawlrelnak ding caah i hika chungkhar nu le pa nih amah a nu le pa zong nih an kan chawnh tikah Khrihfabu thazaang zeizat dah a si lai ti kha an kan hngah pengmi kan si. Member mah zat kan si kan cheuhra cheukhat hi vialte thazaang a ṭhawngmi nih kan hi bantukin kan tonmi ngaihchiatnak ah hin kan thazaang hi vial hi lawng maw a si lai ti kha Rengkun lei a kan tawlrel piaktu pastor te le hruaitu hna sinah hun chim caan a um te lai. Amah hringtu nu le pa sinah kan chim caan a um te lai tikah hin zia ramdang pawl hi zeitindah si ti zong khi an ruah sual hnga maw ti khi ka thin a phang ngaingai. I a zeikhom a si ah Khrihfabu nih cun tawlrel khawh kha upa nih an i zuam ko lai. Sihmanhsehlaw kannih cio nih kan har tuk tiin kan chambau tuk tiah kan ti a si ahcun Lailei cu kan tin ciami thluachuahnak ti kha semrel tein kan hman. Pathian zaangfahnak in thlakhat a liam zongah thladang ah rian kan ṭuan ahcun kannih cu punghman tein lahkhah a eimi kan si, a hmumi kan si i hi te hun samhnak ding caah hin na re a thei tuk sual maw ka re a thei tuk sual maw tiah hun i tuak ahcun kha cio kha kanmah cio nih rak ruat hna usih law ti kha zaangfah nawl kan duh ko. Nihin ah caan a liam i a caan chungah kan tuah khawh lo a si ahcun cucu kan min le kan sining le kan dirhmun kha vawleipi Laimi nih an kan theih lai caah khuami rammi nih an kan theih lai caah a der tukmi kan si sual nakhnga lo ca te kha zaangfah nawl kan duh ko hna. Atu ah kan upa te nih an kan timi cu ruak cu ni hnih ni khi atu ning tein a kal khawh ahcun ni hnih ni cu a tlung lai i khi ni tiang lawng kha bank kha on a si cang lai. Kha hnu khan cun upa pawl nih an tawlrel cang lai tikah khan zaangfahnak tein thazaang hun chuah cio ko u law nan re thei hram ko u. Nu le pa kan si, u le nau kan si, kan miphun bak nih kanmah kan u le kan nau bak nih kan tonmi a si caah kan innchungkhar kongah midang bawmh va hal le midang nih cutin rak ti rak hmuh ding kha cu kan sian ding a si lo ti kha hika hmun ah Khrihfabu sinah zaangfah nawl kan duhmi hna a si. Tampi lunglawmhnak ka ngei. Pathian sinah thla kan cam lai. Kan nunnak ngeitu kan bia kan Pathian, na dawtnak cungah kan i lawm. Kan phak bal lomi na thawh ṭhan i sunglawi, caan sunglawi, dam le lawm tein na kan phakter caah na cungah kan i lawm. Bawipa Pathian, tuchun tuzan lei caan zongah na hmaika ah kan ra. Na fale Bawipa hi zat hi Bawipa Pathian na sinah lunglawmh biachim ah kan ra. Cheukhat cu Bawipa thinlung rethei thaba in na hmaika ah kan ra. Kan sining bangin kan cohlang hram ko tiah na sinah thla kan cam. CMC cu Bawipa nangmah nih na kan zaangfah i hi dirhmun tiang na kan phakter. Miphun ramdang ah Bawipa nangmah an thangṭhat khomi le kan holh tein Bawipa kan ca le kanmah le kan sining tein nangmah min thangṭhatnak caan sunglawi na kan zaangfahmi cungah kan i lawm tuk hringhran ko. Nihin ah Bawipa ngakchia bik in upa bik tiang kan herh bikmi cu nangmah lamhruainak a si. Nangmah sin a rami hnangamnak, daihnak, lawmhnak a si. Bawipa, vawlei ah kan tlaihchan tukmi hna nih hin Caan zeimawzat te cu Bawipa lunglawmhnak a kan pek khawh ko. Sihmanhsehlaw chikkhat ah an tlau ṭhan, chikkhat ah an lo ṭhan. Sihmanhsehlaw nangmah pekmi daihnak lawmhnak cu kan i lawmhnak a si. Retheihnak kan tuar caan zongah cu nih cun ṭhawnnak a kan pek i Bawipa Pathian kan nunnak hi teitu dirhmun ah a kan phaktertu cu na bia a si, nangmah zohkhenh kilvennak a si. Bawipa, nihin ni caan tiang na kan zaangfahnak cungah kan i lawm. Bawipa, atu ah Khrihfabu nih ngaihchiatnak kan tonmi chung zongah nangmah nih Bawipa atu caan tiang zong in tuar khawhnak na kan pek. Bawipa Pathian, miphun dang ram hmai ah Bawipa ningzah mualphonak na kan phakter rih lo. Bawipa Pathian, vawlei ah a simi Bawipa tawlrel a herhmi vialte zong dawtu hna thawngin nangmah nih Bawipa an thinlung chungah rian na ṭuan i atu caan tiang zong a kal kho. Minung sinak ahcun Bawipa nin hi ni khi Bawipa cuticun Bawipa Kawlram ah tlunpi dingin timhtuah a si. Kan timhtuahnak vialte hi kan ngaihchiatnak le Bawipa thinphan thlaraunak nih a kan uk tikah, a kan tei tikah khua kan ruah khawhmi, kan chim kan rel khawhmi a um lo. Nihin ah Bawipa chim sualmi, palh sualmi zong Bawipa na hmaika tampi kan ngei lai. Nangmah tu nih kan ngaithiam law Bawipa Pathian hi ngaihchiatnak te hi khika ah chungkhar hna le Khrihfabu le pastor hna sin te ah Bawipa cuticun an thinlung tel a nem tu a nem deuhnak le Bawipa an thazaang Bawipa a ṭhawn deuhnak ding ca te ah Bawipa Pathian vawlei i a pum luang te kha a ruak te kha ṭha tein Bawipa an tlunpi khawh nakhnga zong na kut cungah kan in chanh ko. A kan tawlreltu, a kan phorhpiaktu hnga dingmi company le ṭuanvo ngeitu hna zong an thinlung Bawipa nangmah tu nih dawtnak, zaangfahnak, zawnruahnak an kan ngeih i hi kan mitthli tlaknak hi nangmah thawng tein aa hnem khomi, tlamtling tein a tawlrel khomi kan siter hram ko te na sinah thla kan cam. Nu le pa hna zong Bawipa Pathian atu ah ralzaam in an um tikah an fapa te ruak zong hi hmu kho ding an si lo, ra kho ding an si lo. Bawipa Pathian a lang tein an ṭap an hram. Khrihfabu pastor te an ngaih a chia. Bawipa a lang in kannih nih kan hnem khawhmi a um lo. Bawipa nangmah sin tu ah Bawipa thlaza kan campiakmi te hi an in hnemhnak a si i Bawipa Pathian nangmah nih na kan timhpiakmi minung kan nunnak zungzal in a nung ding ding kan si lo kha. Bawipa na bia in Bawipa na kan cawnpiakmi lila kha hi harsatnak kan ton caan le kan mitthli a tlak caan ah nangmah min a hnem khomi an si nakhnga na sinah thla kan cam. Minung timhtuahnak ahcun Rengkun ah Bawipa vui ding a si. Tlang ah kan tla tu hnga ding WLBC pastor te si hna seh. Bawipa cingla rualchan upa vialte hna zong Bawipa hi an tawlrelnak ah nangmah tu nih Bawipa an hmurka thluachuahnak pe hram ko, an khuaruahnak vialte thluachuahnak pe hram ko. Ngaihchiatnak kha ngaihchiat chinnak ah Bawipa zeihmanh Bawipa minung nih taksa in Bawipa tuar kho loin Bawipa temtuar harsa tukin kan taksa nih a in sualnak hnga lo nangmah tu nih kan hnem lam kan hruai hram ko tiah na sinah thla kan cam. Kan hawikom dawt Bawipa kan member chungah kan nu le kan pa siseh, kan u le kan nau siseh, nihin ah hmun dang ram dang ah Bawipa dam lomi hna kan ngei. Kan pi le kan pu hna an dam lo, Bawipa kan u le kan nau hna an dam lo. Sii-ai a hmang cuahmah mi hna an um, Bawipa nangmah tu nih zaang kan fah hram law nunnak damnak chansaunak nangmah tu nih kan zaangfah hram ko. Sibawi te thlopbulnak sii-ai vialte zong Bawipa nangmah nih thluachuahnak pe hram ko tiah na sinah thla kan cam. Nihin ah thonginn chungah a ummi fale pahnih zong Bawipa Pathian nangmah nih atu caan tiang zong damnak na pek ko hna, na cungah kan i lawm. Bawipa an khuaruahnak ah nangmah tu nih hmunhma la hram law harsatnak chungah ṭemṭawnnak chungah a ummi an si i Bawipa sihmanhsehlaw an zumhnak kha zalong tein Bawipa nangmah he pehtlaihnak le hawikomhnak a ngei khomi an si i Bawipa lengah kan sinah an phak tikah cun thinlung lei in zumhnak in Bawipa a dammi a ṭhawngmi a si i cu hlan an sining vialte kha Bawipa nangmah sersiamnak thawng tein a dammi dirhmun ah Khrihfabu chungkhar caah mi ṭhahnem an sinak hnga ding can a sinah thla kan cam. Nau a pawimi Bawipa kan hawile hna zong nangmah nih na kan zaangfah ko. Thlakhat hnu thlakhat Bawipa tlukrilhnak siseh, zawnfahnak sungin siseh, nangmah nih na kan khamh na kan ven caan na cungah kan i lawm. nangmah sinah kan i ruahchanmi cu fanu fapa hi Pathian zaangfahnak in kan pum kan cawi lai ti hi kan i ruahchanmi a si. Nangmah tu na Bawipa zaang kan fah hram ko tiah na sinah thla kan cam. Sianginn a kaimi vialte hna nangmah nih na kan zaangfah ngakchia bik in upa bik tiang nih ni caan ah Bawipa kan hika kan cawnnak ah kan thluak fimnak nih a phak lomi lungrethei vansang aumi tampi kan um ko. Kan rianṭuannak ah siseh, kan ngandamnak kong ah siseh, harsatnak chungah kan um ko nain nangmah nih teitu dirhmun ah na kan chiah caan na cungah kan i lawm. Bawipa, kanmah le kan catang le kan kaimi ah teinak hlawhtlinnak nangmah nih na kan zaangfahnak hnga na sinah bawmh hal in thlaza kan cam. Bawipa Pathian, rian a ṭuanmi vialte hna zong ni ni caan tiang nangmah nih na kan zaangfah ko. Kan kut kan ke Bawipa, kan pum kan taksa nangmah nih na himter. Ngandamnak te he Bawipa ṭuan kawl khomi na kan siter. Na cungah kan i lawm. Nu le pa cawmtu le Khrihfabu cawmtu, u le nau cawmtu le kan ram harsami vialte hna cawmkengtu ah nangmah nih suingun chawva kawlhawl kho dingin na kan zaangfah caan na cungah kan i lawm. Damnak ṭhawnnak kan pekpiak hram ko. Tlaihkhihnak phunzakip chung zong kan Bawipa kan veng hram law. Bawipa Pathian khawndennak phunzakip chung zong in nangmah tu nih kan veng hram ko. Nitin te Bawipa na sinah lunglawmhnak bia a chim khomi na fale kan siter hram ko. Bawipa Pathian thluachuahnak lawng an hal i nitin zan tin in Bawipa kan tincomi damnak le thluachuahnak vialte hi nangmah sinah phakpin lunglawmhnak a chim khomi na fale kan siter hram ko tiah na sinah thla kan cam. Kan mission zong Bawipa Pathian nangmah nih thluachuahnak na pek ko. Nina thawng kan theih tikah kan siate hna zong ralkap nih au in chon in tlaihkhihnak ah lungrethei vansang au in an um lio caan a si. Bawipa nangmah tu nih kan ven piak hram ko. Na rianṭuannak hi Bawipa pangpar phahmi lam a si bal lo ti hi Bawipa a takin Khrihfabu nih kan ton. Bawipa ralṭha tein na thawngṭha a chim khomi hnulei ah Bawipa hmunkhat tein thlacamnak le kan si khawh tawk tein Bawipa zohkhenhnak ding caah Bawipa hi rianṭuannak hi mualpho in kan chia sawh hin hlah. Bawipa kan nunnak kan thaw a dih ni tiang na rian a ṭuan khomi na fale Khrihfabu zumtu kan siter hram ko te na sinah thla kan cam. Kan biakinn zong Bawipa kan kawl cuahmah. Bawipa kan tawlreltu upa vialte hna si hna seh. Bawipa nihin ah a chungah tei ama i an tincomi thlanti le thazaang an hmuhmi suingun chawva zong in Bawipa na hmaika tein an rak put hna. Bawipa Pathian pechantu vialte siseh, ṭuanvo latu a kan tawlreltu vialte hna zong nangmah tu nih thluachuahnak kan pekpiak hram ko. Kan tuah ṭuanmi vialte hi Bawipa nangmah min sunpar lianngannak ca si ko seh tiah na sinah thla kan cam. Kan Khrihfabu ni ni caan tiang na kan zaangfahnak cungah kan i lawm. Zarhtinte Bawipa caan hmaan tein nangmah an thangṭhatmi, nangmah an fuhpanmi Khrihfabu kan siter hram ko. Vawlei ah hin Bawipa chikkhat te lawng khi kan rak sem ta mi te khi si. Na sinah kir ṭhan dingmi a si. Caan tawi te lawng vawlei ah caan kan hmang lai. Nihin ah vawlei cung suingun chawva a tlaihchan tukmi le nomnak a tlaihchan tukmi le taksa diriamnak tlaihchan tukmi kan nunnak kha nitin Satan pa duhnak in lam a zulmi sin loin Pathian nih ka tuahmi vialte ka sining vialte a ka hmuh dih. Amah nih thluachuahnak a ka pekmi nunnak a si thluachuahnak a si tiah Bawipa kan um ṭhutnak kan ihzaunak hmun in nangmah cu upatnak an pe khomi na fale kan si nakhnga kan thinlung chungah rian ṭuan hram law kan nunnak a dih tikah Bawipa na sinah lunglawm tein a phan ciomi na fale kan si nakhnga na sinah bawmh hal in thlaza kan cam. Bawipa caan rau loin na bia na bia thiang zong Bawipa kan ngai ṭhan lai. Fapa hmurka thinlung nunnak vialte nangmah nih thluachuahnak pe hram ko. Nihin ah na biakinn thiang a phanmi ngakchia bik in upa bik tiang thlarau thazaang a kan pe ṭhantu na bia a si ṭhan nakhnga na sinah bawmh hal in thlaza kan cam. Kan nunnak kan caan tangmi kan sining vialte na kut cung chanh ṭhan buin Khamtu Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Jesuh dawtnak kha ruat ṭhan hmanh, A dawtnak le a velngeihnak hna hi zumtu kan nunnak ah kan ngei cio ding an si. A ṭhatnak le a velngeihnak, ngaihthiamnak le a thinfualnak hna hi zumtu kan nunnak ah kan ngei cio ding theipar an si. Thlichia ruah zong hmang lomi le vel zong a ngei lomi zumtu lakah kan tam ko rua. Zumlotu hmanh tluk lo i kan nunnak caan a dong te tikah Bawipa hmai kan phan ko hnga maw? Hawi dawt na sining kha i ruat ṭhan hmanh. Zumtu kan si kan ti lai i khat le khat dawtnak nih tlawm sin lengmang. Mah zawn lawng ruahnak le duhfah hakkaunak nih Jesuh dawtnak ruat ṭhan u sih. Ngaihthiamnak le a thinfualnak hna hi zumtu hmelchunhnak ah kan ngei cio ding nunzia an si. Thlichia ruah zong hmang lomi le vel zong a ngei lomi zumtu lakah kan tam ko rua. Zumlotu hmanh tluk lo i kan nunnak caan a dong te tikah Bawipa hmai kan phan kho hnga maw? Hawi dawt na sining kha i ruat ṭhan hmanh. Thlichia ruah zong hmang lomi le vel zong a ngei lomi zumtu lakah kan tam ko rua. Zumlotu hmanh tluk lo i kan nunnak caan a dong te tikah Bawipa hmai kan phan kho hnga maw? Hawi dawt na sining kha i ruat ṭhan hmanh. Hawi dawt na sining kha i ruat ṭhan hmanh. Hawi dawt na sining kha i ruat ṭhan hmanh. Hawi dawt. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kanmah le kan caan cio ah sunglawi tein a kan hmanpiaktu nan zate cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Atu cu kan thawngṭha chimnak si lai i thawngṭha kan chimtu dingah Reverend Bawi Khen le a hmangtu Thiang Thlarau in sawm hna Thiang Thlarau kutbeknak in sawm hna usih ti kha ka van sawm hna. Hallelujah. Caan ṭha caan sunglawi. Kan zaangfahtu kan biakmi Pathian nih a mi thiang thangṭhat si ko seh. Tuzan lei caan ah amah Pathian bia i hrawmṭi ding le amah thangṭhat ding in hika hmun ah a rak chuatu zumtu nan dihlak cungah Bawipa nih thar in thluachuahnak in pe ko hna seh. Hallelujah! Hallelujah! A ding deuh. Hallelujah! Pathian cu thangṭhat awk a tlakmi Pathian a si. Nihin ni caan ah kanmah kan thangṭhat lo zong mi tampi an thangṭhat lai. Nangmah na thangṭhat lo i keimah ka thangṭhat lo ahcun Bawipa a zeite khim na poi lai lo i kan thangṭhatmi ruangah hin kanmah tu thluachuah kan co lai. Hallelujah! Cucu si. Cucaah Pathian thangṭhat le Pathian biak le Pathian cuaisang ah hin Kawl sakapung hi ka nunnak ah um tawn. Thing hna te cu hling cungah a tlah ahcun amah a kuaih ṭhiamṭhiam an ti. Thing hna cungah hling nih a tla ahcun thing hna ṭhiamṭhiam a kuai ṭhiam an ti. Lungpi cu kan chuih ah kanmah ṭhiam kanmah kha kan fak. Lungpi fak bak lo an timi te khi Pathian kan thangṭhat le kan biak tikah hin ka ruah pengmi a si. Cucaah kanmah nih kan thangṭhat lo zongah a thangṭhattu mi tampi an rak um i kan thangṭhat lo zongah thangṭhat a tlakmi Bawipa a si peng zungzal. Cucaah kan nunnak ah Bawipa thangṭhat hi kan rian ngan bik le a nuam bik le a ṭha bik in ruah peng hna usih timi te kha hmasa bik ah chawm ṭhan ka duhmi a si. Tuni chun ah tuchun caan ah hin Bawipa nih ka nunnak damnak a ka pek i nunnak a ka zuai i tuchun tuni caan ah nan hmaika dir in amah thawngṭha bia chim khawh ah caan ṭha ka hmuh caah a nungmi ka Pathian ka thangṭhat i hi bantuk bantukin caan ṭha caan sunglawi a ka zangfa ve tu a ka kiang ve tu caan ṭha a ka pek tu hika hmun ah public committee pastor thok in tuchun building committee nan cungah le member nan dihlak cungah lawmnak tampi ka ngei timi kha vun chim ta ka duhmi a si. Ka lawm tuk hringhran. A si ahcun kan caan hi a vun kal thluahmah i zeitikhom si zongah kei cu homiletics ka rak cawm bal lo i ka thiam lo i a can zong ka thiam lo. Kan hnulei ah khan sayapa nih a caan te ah kan zoh ko ti le kei cu ka cawng lo le ka thiam lo. Cun ka luan sual si le minute 60 te lawng ka luan lai. Ka luan sual si le minute 60 te lawng mu za hmanh tling lai lo cu. Te kha luan lai timi te kha va nawl ta kan ko hna. Cunglei zong Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Cunglei khi bia inn khat pakhat kha ne nan ṭhu i kan lawmh tuk hna. Tuchun hi Bawipa ṭha Pathian thong a si. Ka nunnak ah ummi cu building committee can hman lio ah thawngṭha chim a si tikah biakinn kong cu chim ṭheo a hau lai tiah hi ka zumh ko. Biakinn sah a hau lo ti phun pa ka chim hnga ka ti zong hi ka rak i ruah siangsiang pa kha ka ṭih pah. Cun thihlohnak kong he pehtlai maw ka chim hnga ti hi ka rak i ruah i tuni hi Pathian a ṭha zeiti khom si zongah vanchiat ah kan tong ni seh. Van kan tongmi vanchiatnak hi kan diriamnak cu si lo i kan ngaihchia lo zong kha si lo i nihin ni caan ah Pathian nih nangmah le keimah te nunnak a kan zuatmi cungah hi i lawm dih tu hi ka chim duhmi a si. Vawleicung thawngpang ka ngaih tikah hi tu lio hi ka lung hna ṭha lo. Kawlram hna tlung ka duh. A ruang cu Israel le Iran hna nih kah i America hna nih America nih a van bawm hna ti hna khin ka theih. Cun Russia nih Ukraine a tuk ti hna ka theih. China nih Taiwan a tlerh ti theina ka vun thei tikah hin ralpi hna hi a tho sual hnga maw ti hi ka ruat i kan chungkhar te ka hin chan ṭha va hman ni law ṭha deuh hnga maw ti ti zong hin ka ruah chan tampi um. Ruahlopi in Khrihfabu ah kan dawt tukmi kan nau nih kan liam tak tikah aw kan minung sinak he hiti maw si ti hi ka ruat i khua za za ka ruah i kan nunnak ah hin tuchun ah hin tampi bia a um. I zeiti khom si zongah cu lak chung i a thi khomi nunnak kha Bawipa nih nihin ni caan ah himnak a kan pek i a zaw khomi minung kha damnak a kan pek i caan ngei kho lomi nunnak chung i khin caan ṭha Bawipa nih a kan pek i tu cu tuni caan ah biakinn kan phak khawhmi hi kanmah thong si lo i ama Pathian zaangfahnak thong i si caah cu a nungmi Pathian cu a mi thiang thang in um ko seh. Nihin ta ka ruah lengmang mi cu upat lei kam kan si. Korea nan ah nan chin tiah kan um tikah hin zei kan tong lai kan thei lo. Kan taksa sinak le a ngammi pakhat hmanh um lo. Sihmanhsehlaw kan ti kho ko. Paul nih a timi cu I can do everything through God's grace a ti. Zeizong vialte Bawipa thawng i si ko timi kan nunnak ah um i nan sin te ah ka um tikah cheikhat cheukhat kan nau le kan fale hna kan nunning kan umtu ning ah Bawipa philh lai u ci timi te hi ka siar nan herh ngai. Cucaah tu chun tuni caan ah hin biakinn kong he pehtlai in building committee nih caan an ka pek tikah hin ka lawm tuk i tuchun i ka rak i timhmi hi taksa thinlung thlarau i a kom kho hnga rua tiah ka nunnak te ah biakinn committee chan hman lio a si caah biakinn kong biakinn phun hnih tein kut in sermi biakinn kong le kut in ser lomi biakinn kong timi tein biakinn pahnih kong te chim ding ah hin ka rak i timmi a si. Bible cacang hmun hnih ah kan rel hna lai i hmunkhat tak ah Nehemiah dal hnih Nehemiah dal hnih chungta cang 18 in ka rel lai. Cun ka Pathian kut ka cung i ṭhatnak caah a ummi le siangpahrang nih ka sinah a chimmi bia hna kha annih cu ka chem hna. An, cun annih an i thawh i, tho u si law sa u sih, an ti. Cuticun rian ṭha ṭuan awk caah cun an kut cu an i ṭhawnter. Cuticun rian ṭha ṭuannak ding caah cun an kut cu an i ṭhawnter. Hmunkhat ah kan rel ṭhan hna lai. First Corinth Dal thum cang 16nak in kan rel hna lai. Korin kuat khatnak dal thum cang 16nak in khan kan rel, kan rel, kan rel hna lai. Pathian biakinn nan si kha nan hngal i Pathian thlarau nan chung i a um zong kha nan hngalh. Cucaah ahohmanh nih Pathian biakinn cu a hrawk ahcun amah cu Pathian nih a hrawh ve lai. Zeicahtiah Pathian biakinn cu a thiangmi a si i nannih hrimhrim cu biakinn cu nan si. Zeicahtiah Pathian biakinn cu a thiang i nannih hrimhrim cu biakinn cu nan si. Cathiang kan relmi a thar in Pathian nih thluachuah kan pek piak ko seh. Tuchun ah caan um lo caan um ti lo cakah tlawmpal ran deuh tein kan kal lai. Ka hol ran ciami ah khan ka vun chap lai i nan theih khawh lo ahcun a hnu zong khan nan zoh ṭhan te lai. Nihin caan ah biakinn timi hi phun hnih ah pahnih ah kan hmuh khawh i kut in sakmi biakinn, kut in sak lomi biakinn ka ti tikah kan tapum he ka chim a chim duhmi a si. Kut in sak lomi biakinn cu nangmah le keimah. Biakinn sakmi cu atu i kan kan i timh cuahmah mi CMC Khrihfabu nih kan i timh cuahmah mi biakinn a si i atu kan i pumhnak biakinn zong he a si. Cucaah nihin ni caan ah biakinn cu Pathian muisam, Pathian fale hna, Pathian kan thangṭhat hna le kan raithawinak hmun lam hma, Pathian he kan i tawnnak hmun lam hma a si i kan thluachuah kan i dawtnak hmun lam hma a si. Cucu kanmah tein kan i kan i siammi le kan i herhmi zong a si loin Pathian nih Moses Moses sinah a hal i biakinn rak ka sak piak tiah a halmi a si. Cucu khoika dah kan hmuh khawh a si ti ahcun Exodus 25 chung in khan kan van i thawk khawh i Israel mi cu Egypt ram chung i an vun chuah tikah thase ram cu an vun kal i kum hnih leng an vun kal tikah Bawipa nih tawnnak thlam tawnnak caan Bawipa thangṭhatnak tawnnak caan hmun le hma kha an rak ngei lo caah Pathian nih Moses kha a chawn i Moses Israel mi kha va chimh hna. Cun an neimi thilri vialte kha thoter hna law thawhter hna law a cheu nih phaisa an thawh lai, a cheu nih sui le ngawi an thawh lai, a cheu nih thing an thawh lai i an mi vialte an thawhmi vialte kha na cohlang lai i cu na cohlangmi thil thawhlawm an hlawm an van thawhmi nih khan biakinn na ka sakpiak lai ka caah. Kei ka caah biakinn na ka sakpiak lai i keimah cu an Pathian ka si na le cu ah cu an sinah ka um lai tiah Moses sinah bia Bawipa nih a pek. Cucaah nihin ni caan ah CMC Khrihfabu nih biakinn kan her, kan herh ngaimi hi kanmah duhthim salam in kan herhmi si lo i amah Pathian hrimhrim nih mah pumpak tein biakinn neih kha Bawipa nih a kan duh. Hallelujah! Mi hal chom in dir kha Bawipa nih a kan duh lo. Israel mi kha thasel ram cangah a chon kho ko hna. Mei mei to mei a kalpi hna, mei cio a kalpi ko hna nei tani Israel mi nan sin ka um khawh na ding ca ka mi nan si khawh na ding ca chawva nan khawl lai. Chawva nan thawh cio la nan khawlmi cu ka biakinn biakinn nan ka serpiak lai tiah Moses nih Exodus 25 chung ah khan a rak fial. Cucaah Moses nih cu ve bantukin mi sinah thawhlawm a khawl a khawl a khawl i puanthlam a serpiak. Cucu tabernacle an rak ti. Vawleicung a voi khatnak biakinn an rak sahmi a si. Puanthlam tabernacle ti a rak si. Cucu Pathian nih Moses nawl a rak pekmi a si. Cu ah cun biakinn zeitluk in a zi ce timi kha phit lo Bawipa nih a rak fial lo. A sak ding a khu ding puam cu zat, a sau kha cu zat, dong 30 la dong li a kau lai ti bantuk strategy a ke design kha a pek dik. A chung rianṭuantu vialte kha a pek dih hna. Zeiruang ti si cun hi biakinn ah hin cun hmun hnih ah na ṭhen lai i a thiang bik hmun le hmun thiang ah hmun hnih na ṭheng lai tiah a ti. Nihin chan ah biakinn kan sami vialte hmunhma hi design hi Bawipa nih pekmi design a si. Cu design ah cu tu pulpi hi a thiang bikmi hmun thiang bik ah hmun thiang a thiang bikmi hmunhma. A hlan siseh law cu zapi zaran nih kan kal kho lo hnga dingmi hmunhma hmun thianghlim Pathian umnak hmun. Cucaah hi bialta ka duhmi cu nini chan ah Bawipa nih hi pulpi hi Pathian tonnak hmun mi raithawitu hna tlangbawi lo nih kai khawhmi hmun lam ah a hlan ah Bawipa nih a rak ser. Bawipa nih a rak i thim. Hika hmun ah mi sawsawh nih an lut lai lo. An ka ton tik hmanh ah khin tlangbawi pawl nih an ka ton tik hmanh hi phit lo ra hna hlah seh te. An thil thuam ṭha tein a ra lai. An i ai lai. Ṭha tein kan hmuh khawh. Thil tuam ṭha tein an i tuah lai. Tahraw bawngbi tahraw a toi zong khin an kai lai lo te. An kal lai lo te. Cucaah ka u ka nau le hna, pulpi kan kai tikah hin bawngbi tu zong rak kai hlah usih. Chanti luan ti men khi chanti luan ah kan si kho ti lo. Bible he chanti luan na lo. Ama nei te a kal peng ko. Khrihfa nih hi chanti luan ka hei ti hi le si. Thiang Thlarau rianṭuan zong a hlan te a rak um cang. Pulpi zong Bawipa nih a hlan te a rak ser cang. Cucu chanti luan te ah bongbi tu he hei kai sakat hei kai kha Bawipa nih duh lo. Tahruah a toi bak in a kai lai lo. Cu ve man ah ka thinhun nan tong sual lai tiah khan nan i ralring aw cu. Tlangbawi nih raithawinak a lut tikah hin a hri a ke ah khan hri nan ṭem lai. Bel bel te ai ken lai. Bel te kha a li aa ring peng sia cu a nung rih timi kha theih khawh si. Silo e Pathian nih thinhun a cung a tla sual ahcun cu pa cu a thih ahcun bel kha a rin ti lai lo. Cucaah a lut te ah khi hri nih nan ṭem lai. Pathian thimnak a cungah a tla sual ahcun hnuh ding ah taw ding ah khan ready te hri ṭem in an rak kalter. Cu tluk in hmunthiang cu upatmi a rak si. Nihin caan Khrihfa mi cheukhat cu upat awk kan thei ti lo pulpi hi. Duhnak phuannak duhnak kan hnulei kha video a sim si lo di ka thei ve lo. Biakinn chung bak ah kawl hla an sakmi an post le a sing ha maw ka ti le a design cu ka zo cu biakinn si ko. A sa cu hla cu love song tui taktak in an sak. Ka ka ruah hi a har ko. Cucaah ni ni chan ah biakinn timi cu Pathian tonnak a si. Pathian sinah duhhermi raithawinak tuahnak hmunhma a si. Tlangbawi cu mipi caah raithawinak tuahtu an si. Pulpi cu Pathian tonnak umnak hmunhma a si. Hmun thianghlim a si. Cucaah upat dawh a tlak i Rian neitu lawng nih kai khawh dingmi mino mipa an rak si hlan ah cu. Atu kan chan kan van ṭha ngai. Pathian a kan zaangfah he a ngan tuk hringhran. Aho paoh nih vei kan ngei. Peter Kor chungah a timi kha kan i lak riangmang tiah ka ruah. I cu ahcun zeidah kan ti kannih cu kannih vialte tlangbawi kan si dih an ti. Cucaah kha kha kei cu right tiah ka hmuh mi a si. I Bawipa a ṭha cu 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 tiang cu a thianghlim mi te hmun ma kha na ka chiah piak lai. Cu ahcun an sinah ka um lai i ka mi an si lai tiah Moses cungah bia a rak pek. Cucaah cu biakinn cu tonnak hmun ma cu nihin ni chan ah CMC Khrihfabu nih kan her ngai mi cu a si ko. Unau rua tutan ah khin budget zong an kan suai piak i kei cu ka zum ko. Tlangval ṭha ṭha tampi Pathian a ṭihzami minung tampi kan i ngei hna. CMC ah hei ka ti lengmang kan rum ko tiah ka ti lengmang. Zeiruang Pathian thong i si. Hallelujah. A rum tumi CMC kan si ko. Mi do cuai zong kan her men lai. Mi cha cuai mata zong kan men kan her men lai na tein misifak kan si lo Pathian thong. Mi ṭha tampi Bawipa nih a kan hi ka hmun hai a kan khawmh. Laimi miphun ai a dir kho mi mino mipa Bawipa nih hika hi a kan khawmh. Kanmah te i cual tan khoi nih Bawipa nih hi kan ko nih a kan khawmh ti. Khrihfa pakhat ah kan chiah. Cu caan ni caan ah na thil tuahmi le ka thil tuahmi ruang ah hi Bawipa ai lawmnak ding ah Bawipa hi ka hmun ah kan chiah bik mino mipa kan si. Cucaah mirum, mi thluachuah, mi vanṭha Khrihfabu kan si. Hallelujah. Cucaah ni caan ah biakinn a ṭha. Kan herhmi hi ka ti hrimhrim ka ti lengmang mi a si. Hmun ṭha tu kan bawl pio Bawipa nih a khan te ko la. Kan kan tlangval kan nungak hna Bawipa nih a hmang te hna la. Hoi te Bawipa nih a kan leh ko lai timi hi zumhnak ka nei. Cu pinah a pahnihnak chim ka duhmi chim ka duh ṭhanmi cu Korin chung ta kan relmi hi a si. Paul nih Korin Khrihfabu mi kha a ti hna tikah nannih cu pei Pathian biakinn cu nan si cu tiah a ti. Nannih cu Pathian biakinn nan pum hrimhrim kha Pathian biakinn nan si tiah a ti. Hika hmun ah nih biakinn kan ti tikah hin Bible ah hin biakinn timi hi zala voi hlei sarih a um ti a si Greek holh in. Zala voi hlei sarih Greek holh in a um i cu ahcun Heron timi sanctuary timi le Naos timi a hmang ti si i cu ahcu Heros ti cu hmun thianghlim ti a si. I Naos ti cu a thianghlim bikmi hmun thiang bikmi Pathian umnak hmun pulpi khi a sawh duh tiah an kan chimh. Cu ahcu hika hmun ah hin atu Korin kuatkhatnak pathum 16 ah hin Greek holh in kan zoh tikah naos timi khi a hmang ti si. Cucaah nangmah le keimah cu pulpi bantuk in Pathian nih amah umnak ding caah thimmi minung mipa kan si. Hallelujah! Pathian nih amah umnak ding bak ah aa sermi minung mipa biakinn kan si. Pathian biakinn a si. Hallelujah! Pathian biakinn ka si. Thiang Thlarau umnak biakinn kan si. Pathian ṭhutdirnak biakinn kan si. Cucaah Paul nih Second Korin paruk le a vun chap mi cu nannih cu nanmah ta nan si lo. Mah nih cawkmi nan si. Pathian ta nan si. Cucaah u le nau hna nih ni caan ah kannih cu Pathian nih Jesuh Khrih thisen nih cawkmi minung mipa man i cawkmi man sunglawi tuk in cawkmi minung mipa kan si. Kanmah ta kan si ti lo. Kan ta kan si ti lo. Kan ta kan si ti lo te kan theihthiam lai tiah zumhnak ka nei. Na ta a si lomi thil kha na duh paoh in na hmang kho bal lo. Kan theihthiamnak chimh ka duh. Sa sia ai bal he ka um i kan um i a ṭhutdan ka hmang tuk tuk nain ka duh paoh in ka hmang ngam lo. Ka hmang lo ka ti lo hi aw. Ka hmang lo ka ti lo. Ka duh paoh in ka hmang ngam lo. A um lo kar ah ka va lak te ka ṭhu i ka um i A rat sual lai tiah ka va chiah ṭha lengmang. Ziah ka ta si lo cu. A ta si ah cu a ra cu ziah ka ta na la ka ti khawh. Cuta ka ta si lo ca keimah duh ning ka hmang kho lo. A rat can te a herh lai tiah ka va chiah ṭhan lengmang. Ka la ṭhan lengmang ve, ka fir lengmang. Cucu si, cucu kan theihthiamnak nih chim ka duh. Nini chan ah Pathian ta na si caah nangmah duh nih na pumsa kha na hmang kho lo. Kan theihthiam khawh na Bawipa nih thluachuah kan pek ko seh. Cunglei ta zong Bawipa ta kan si caah kan pumsa hi kanmah duh nih kan hmang kho lo. A ngeitu kan nei. Nupi pasal he kan i lo. Kan nupi le nih khan an duh paoh in vak hna selaw kan duh lai maw? Kan cawkmi pe na si cu. Kan manmi pe na si cu. Eh, atu lio hi cu nan in man tik maw ka thei lo. Kan nih cu fak taktak kan rak i manh. Kan nei lomi te do cu in kan rak i manh. Atu hi cu foi le bai nan i vei kho ko men. Ka thei ve lo mu. Cu natein pa nih nupi a ṭhih ahcun man a manh. A man caah ama ta a si. Cuti tikah a duh paoh i atu vel lai tinak si lo. A her caan ah hmang kho lai. Her caan ah hmang kho lo phun kan um sia cu poi tuk lai. Cucaah na va ta na si. Na nupi ta na si. Na nupi na va um ko buat nangmah duh te na tlawn leng ah cu cu hlawhhlang si. Pathian nih duh lo. Cucaah na pumsa khan nangmah te na vei kho lo ti. Kori kuatkhatna pathum a tanglei kha vun zoh law hlei ruah khan na van hmu la. Minu cu na pum kha hlawhhlang ah na vai fuan ahcun hlawhhlang he nan i lo te, nan i khat tete. Cucaah fak deuh in chim ka duh. Nan nunnak kha hlawhhlang ah na va hmang ve ahcun hlawhhlang na si ve ko. Satan ah na hmang ahcun Satan fa na si ve ko. Nangmah duh nih na taksa kha na mer ahcun cucu Pathian duh ning he ai kalh. Pathian nih an tlanh hnawh ca an cawh hnawh ca zong na si lo. Cucaah na Pathian sunparnak ca cawhmi minu mipa kan pum a si i cu kan pum hi kanmah ta kan si lo. Pathian biakinn a si. Thiang Thlarau umnak hmunhma a si. Pathian ṭhutdirnak hmunhma a si. Pathian sinah raithawinak kan peknak hmunhma a si. Cu hmunhma cu nihin ni caan ah unau na hrawh sual maw? Unau na hrawh sual maw? Unau tha tein rak ruah lai ceh. Nihin ni caan ah na biakinn duh paoh in na hmang a si si ahcun zei thluachuah man na cungah um lai lo. Na ka i a chuah men lai, na sinah thluachuah a tang lai lo. Na, na, na ṭuan mei lai, zeihmanh san a tlai lai lo. Hakai chung a fiang te ka hmuh rel pia kan duh ko hna. A tampi tuk caah khan pasarih ah pakuat ah tiah ka rel Hakai ah. Nan kulmi cu a tampi sihmanhsehlaw nan hmu cu a tlawm. Nan rawl ṭuanmi cu inn in an hun tlunpi ah khan kei nih lo lak in ka rak chemh. Keimah nih lo lak in ka rak chemh. Rian tampi na ṭuan ko, tampi na hmu ko, lo la in ka rak chemh a ti. Ka rak chemh hna. Zeicahdah hi bantuk i ka si tiah Bawipa nih a ti. Hihi hiti a si, hiti hi a si cu. Nannih vial nih i dawrnak in nan ngei cio cang hna, nan ngei cio i kei ka inn vial rawl nelnul in a ril ko caah hin a si. Nannih vial cu i dawr ah ṭhat taktak nan nei. Kei ka inn vial nelnul rawk lak i a tlu. A rawk. A tlu. Nelnul a ṭha lo. Cucaah pei maw nan ṭuanmi tampi a si ko natein nan rawl ei kha zeihmanh santlai lo cu. Nan vun chuahpimi zong kha keimah nih lo lai ka rak chem thak cu tiah Bawipa nih a ti. Ni caan ah na biakinn hi a rawk a si ahcun na thlarau nu a rawk ahcun na ṭuanmi san a tlai lai lo. Tampi na hmu ko lai, na bank a lut ko lai. Tu lio hi tukum ka rak phan ah hin zeiti maw um, kai palmi maw um ti hi zahan ah tampi hi Bible cacang hi a ka chetter. Vansang i kan um peng. Leiba cu ka cham ah a si ko e. Natein ka hmuh chommi te khi ka bank card ah a tang bal lo. Zei ruang Bawipa nih a chem hnga ti hi keimah zong kai chep i check ve te zangfah nawl kan duh hna. Zeitluk kawl len man law Pathian khi usa na pek lo i Pathian kha nu na chih a si ahcun na ṭuanmi le na kawlmi hi zeihmanh a si lai lo. Keimah inn vialte cu nan lui nan chiah nanmah cu daw tein nan in tuah nan nih dawr ah ṭha tein nan i tuah tiah a ti. Cuzan i caan ah u le nau hna na biakinn ṭha tein na rem le ka rem he tuchun caan ah sawm kan duhmi hna a si. Kan biakinn kan sak ṭhan hna lai. A rawkmi kan remh ṭhan hna lai. Nini caan ah minu hi an rawknak cu zumhnak he an rawk ahcun an mi an minu sining vialte a rawk dih. Thinlung a rawk ahcun an sining vialte an takpum vialte a rawk dih. Nini ni caan ah zei ruangah sualnak le an kar i ṭhatlonak le kar an hlang cuahmah ti cu an thinlung i ai thawk. Minung ke a utuk cu thinlung a si. Thlarau a si. Uktuk a si. Cucaah na thinlung na nunnak kha na rem lengmang a hau. Ka rem lengmang a hau. Cucaah na biakṭheng a rawh sual na hnga lo. Unau tuchun caan ah forh kan duh hna. Kan pum hi Bawipa Pathian biakinn a si. Pathian cu a thianghlimmi a si. Nannih hrimhrim cu Pathian biakinn cu pei maw nan si cu tiah Paul nih a ti. Cucaah ni ni caan ah u le nau hna chap ka duh hna mi cu Isaiah 57 na rel a si cu na fiang lai ei. Ni ni caan ah Bawipa Pathian cu ti keimah cu hmunthiang le a sang le hmunthiang mi a ummi Pathian ka si ti. Hmunthiang le hmunsang lawng Pathian um a duh. A thianghlimmi lawng Bawipa um a duh. A thurhnawmmi ah Bawipa um duh lo. Nang le kei belte cu kan i ziak ngai. Hmun thianghlim lo kan um zong kan i ziak. A thianghlim zong kan i ziak. Cucu a poi ngai. Kei hi keimah te lawng i ka um ahhin hmun thiang a thurhnawmmi kaa ziak bak lo. Nan sin ka ra ahcun nan inn ka lut ah khan pastor bawi khin a rak lut cang ka i kan inn a zoh dih ti kha rak theu. Zeitindah nan thil nan chia i zeitindah a thianghlim le thianghlim ka chet dik ka mit ah ka hmuh dih hi nu hi pa hi zeitindah um ti ka thei dih. Inn khat ah ka lut i ka post hnga maw ka ti i pa khan kha pakhat ah an um nu kha pa kha pa khan khat an um nu khat khat an um kuichi te an si lo. Ka va lut cu pa lei ka zoh le a khan nih la before a thil chiahmi vialte khi ka zoh le a ka ti la si kho lo ka ti hman ka thlak. Nu lei ta cu si ko hnga ti le ka vun lut ṭhan cu pa dang i a zual. Hman ka thlak ve. Hihi nu khan hi pa ka te ka tial i ka post bak lai ka ti. Keimah ka rum ka von zo cu cu nak i a zual. Cucaah ka post ṭhan lo. Kanmah ve cu a ṭha i um kan duh na tein kanmah vial zong kan i rem lo. Kan i rem lo. A thianghlim mi muma Bawipa um a nuam. Mi sinah va zu law va kal law bi ing thianghlim te an thianghlimnak na ṭhu zong khin an ti te zong khi a kik deuh lai cho. A thaw deuh. An rawl chummi zong khi a thaw deuh. Nate a turnommi inn ah na va lut ahcun puan he ve he a si ahcun zeitlu rawl thaw an i pek zong a thaw hlei lai lo. Cucu si. Cucu kan thlarau nih khan hmun thianghlim ah ai nuam. Cu ve bantuk i Bawipa zong nih hi a sangmi le hmun thiang ah a ummi minung Pathian ka si te. Hallelujah! A thianghlimmi hmun ah Bawipa a ummi a si. Cucaah na thinlung a thianghlim lo cu Pathian cu zeitik ah nan hmu lai lo ti si. Lungthin thiang lo le Bawipa an hmu kho lo. Cucaah nan inn ah nan thinlung a chia tuk si ahcun bia inn tal ah hi ra u law thinlung ṭha tein ra u. Ra ni u. Bawipa ra thangṭhat u. Ka khat chan khat te i tawn hmanh khi a sunglawi tuk cang. Cucaah ni chan na biakinn ṭha tein na rem ka rem kha a herh ngai. Na biakinn ṭha tein na rem na biakinn ṭha tein na rem lo si ahcun Bawipa an kal tak sual lai. Bawipa ton lo in a um sual lai. Thai thluachuah hmu lo in a um sual lai. Ni ni chan ah bal li 50 nih an hmangmi biakṭheng cu a rawk. Prophet Elijah nih mang a duh tikah cu bia theng cu a rem dih ṭhan i a hman tikah Bawipa sunparnak mei van in a rak i lang. Kan Pathian mi theng si ko seh. Cucaah na bia thiang, na bia theng, na rem hrimhrim. Elijah cu amah te i a rem. Midang nih an hmangmi Baal prophet 450 nih an hmang ciami kha hmang lo. A ruakmi kha an hmang lo. A rem dih ṭhan i Pathian sunparnak a lang khawh ni ca a bia ṭheng a rem a rem. Ni caan ah ula nau hna na bia ṭheng na rem ding ka rem ding hi a biapi. Na thinlung kan thinlung ka rem ding hi a biapi. Cucu a har tuk mi mino mi pa a si. Cucaah cu biaṭheng rem na ri caah na har tuk lai caah i hnek tiah sawh kan duh. Nehemiah cu Israel Jerusalem a rawk cangmi kha a rawk tiah vampang hna a cim dih timi khi a theih tikah rawl ei kho lo chung rawl ei chung pil lo ka ṭap. Ka ngaihchia tuk tiah. Ni caan ah cheukhat cu kan Jerusalem pi kan pumpi a rawk cuahmah mi zong kan i thei lo i kan i nuam ko. Na thinlung na nunnak a rawk si ahcun Bawipa sinah thlacam kan hau. Nehemiah cu a lungre thei tu a van sak tu is maw Bawipa hi Jerusalem rem khawh ah caan ka pek te thla a cam i Jerusalem ah kha a rawk tiah an ka chim ah hi rawl ei chung ka pi lo i ka um e a ti. Cucu siangpahrang a um sinah a a chim i a hawile sinah a chim i a hawile nih an timi cu a si ahcun Nehemiah tho u si law sa ṭhan u sih. Tho u si law sa ṭhan u sih an ti. Thil ṭha tuah ding ahcun an kut an i ṭhawnter. Ti. Kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Cucaah ni caan ah na Jerusalem pi, na biakinn pi, Pathian umnak hmunhma pi a rawk sual a si ahcun awla nam hna rep na ding caah na kut i ṭhawnter ṭhan. Bawipa nih an hngah ko. Na kut i ṭhawnter ṭhan, i hnek ṭhan. Biakinn cu Jerusalem biakinn cu thilri vialte nih hmanrua vialte nih rem khawh a si. Nangmah cu sobul i tuk aw na ṭha lo. Namtong zong i tuk aw na ṭha lo. Na nunnak ah Bawipa mithmai kawl ṭhan law Bawipa rak pan ṭhan. Mi nih an i an i rem kho ti lai lo. Ra i mei in khang mei in vei aw na ṭha ti lai lo. Cucaah ni caan ah nangmah tein Pathian sinah thlacamnak in ra vei law Bawipa sinah tha rak cam law Pathian sinah rak i mer ṭhan. A rawk caan na na biakṭheng, na pumpi, na biakinn hin Bawipa sinah hoi ṭhan law rem ṭhan tiah sawm kan duh hna. Cucu zeitin ah kan si lai ti si ahcun Salm 73 chungah 26 chungah ka pum le ka nunnak cu zorchuk kan hman seh Bawipa ka thazang cu nangmah na si. Pathian cu kan thazang a si. Bawipa nangmah sin tu hai ka thazang si ko. Ka ṭhawnnak nangmah na si ko tiah Pathian sinah kir ṭhan hna usih. Bawipa nih Isaiah 57 chungah a sangnak le hmun thiangmi ah ka um sihmanhsehlaw tang a dormi hna si ahcun ka um ve ṭhimṭhim lai ti. Tang a dormi, a thinlung a ṭhummi, a mithmai a kawl ṭhanmi minung mipa sinah Pathian dawtnak ai phuan ṭhan ti. Cucaan na pialmi lam in khin rak kir ṭhan Bawipa sinah. A rawk cangmi biakinn a biakinn pi kha rem ṭhan a rak i tim lo Bawipa mithmai a kawl ṭhan. Bawipa nih an hngah ko. Nan nunnak kha thlacamnak tein ralrem ṭhan. Bawipa, ka palh cang. Na sin in lam ka pial sual cang. Ka biakṭheng, ka biakṭheng na sinah ka rak put ṭhan. Ka nunnak hi na sinah ka rak put ṭhan. Bawipa, ka rem ṭhan ko, tiah Bawipa sinah thlacamnak in kir ṭhan hna usih. Sawm ṭhan hna usih. Filipi 4 chungah Bawipa sinah kirnak thlacamnak aw kan theih. Pathumnak ah Thiang Thlarau he nifatin tlonlen khawh i zuam usih. Thiang Thlarau sawm bu tein kan nunnak ah len ṭhan usih. Cuticun kan ti si ahcun Bawipa nih a rawk cangmi kan biakinn a remh ṭhan lai. Kan herhmi Bawipa nih biakinn a kan sakpiak ṭhan lai timi te kha tuzan lei ah kan chim khomi si selaw Pathian nih thluachuah kan pekpiak ko seh. Kan dihlak tein kan dir lai thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai. Pastor pa thluachuah pek lai kan caan kan dihter lai. Nihin Bawipa a thawhṭhan ni sunglawi ah Biakinn thiang pan in Pathian sinah thla a cammi, amah a thangṭhat i thawngṭha bia a hrawmmi zumtu nan dihlak cungah a hmun zungzalmi kan Pa Pathian a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih a velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu atu thawk in dong hin lo a zungzal hmun camcin ko seh. Pathian thluachuahnak pe ko seh.